program a ana min chong lou, ahoulim nom ho dingin, houlimna phat ahung hin tin. Ahinla chulai a, ahoulim dinga ana umsa hi, insung mite, ti chu, Haokip Inpi te ti taute. Hiche a pat a chun houlim ding aumin, aban le HPB town area a pat in aumin, aban le Doctor D.D. Haokip, hiche ho hi program masanga hung houlim ding ahin tin. Ahinla hiche ho kahin kou masang chun koi tabang, kasei lou apoimo e. Tuni hin, thina chungchang hijongle alou thei lou ahi tia gelkhoh a seinom kakoma hin seiman lou ho ading phat kahin hong e. I houlimna ning katin jou jong chun hilanga nute ho lung a tu ho koma kahoulim tai. Gel a hile, March lha chun, aloinu nikho a chu kei unu ahin. March lha chun cancer natna ma, natna na thi ni, ni vui tauvin. Ama kivui jou a kipat hin, u Nehkam hi ahung dammo kit in. Cancer mama ta, athusim a kisei bang chun, gilpi a cancer natna anei kha kit tan. Dam ding deina hin, akijan jin. Ken ka unu thi jou chun heu. Babina che kit in lang, chemo kikhai in lang. Cancer natna hi adamna dingin tin kaseina le aman. Na u jong chemo kikhai a thi ahin. Kei jong chemo kikhai leng thi ngai tin kagichat tai atin. Hiche a pat chun homeopathic lou ho, ahilou le ayurvedic damdoi hon ahung kijen in. Ahile akijen le aphadom kit tapon phai langa doctor khat, Khamana isopi pau Semphu ana kijensah pa koma chun apui kit tauvin. Heu nikhat nakijen phat le hin ijat lut dem kati le, 50,000 kaseng e ati. Ahile phadom tabang in aum in, ahivanga phadom jou louvin aum kit in. A last lang chun ache uva le doctor pan ama hi, hinglou ding ahitai. Ti hi doctor pa a kona thupi aum phat chun ache kit ahiuvin. Ahile, tichun in ahin thei dan dan in akijen uvin. Ama hin athi ding jong phatah a ahet jeh chun atute ho jouse jong akipui dingin hilai mun a hin ahil in, atute jouse jong, achanute ho jouse in jong naopui ahung bol uvin, kipa um het jengin. Chuni chun aman jong thi dinga taopehna ho aneipeh in, phattheibohna ho, atu ho jouse chu phattheibohna aneipeh in. Chanute ho jong akou khom kit in. Kei napa hi kadamsot lou maithei tan, hichun nangho kei thi nung le nahung kilungset uva nakingailut ding u. Tin chanute ho koma chun vailhahna nei. Chuni jong chun kei jong kaga che na hile. Toi khel a hile mipa khat in thi masanga chanute ho loi koma khonung le hung kitup uvin lang khonung le athi hung chau uvin ti ho sei chu kagel a hile. Kipa um kasa mama jengin, achaina lang dingin. Jan hi chun ken jong kasun toupi in hilai a. Ahile naote hon heu pu. Taona khat inei uva pha hilou ham. Akhut jui a hile. Alol hi akhat som a tem abing jin. Ahai le tan ding tiu lei lei a hi um ji hin. Loi khat chun oxygen aga holpi uvin. Ken jong heu taona kaneipi diu nahi. Nang hi mi pengthah cha nahin. Christian te dinga chu ithi a hijongle vangam kiti khat chu ihon ilu diu hi. Nang vangam a nomtah a naum ding. Nakipa nam kati ho kadoh a le ban henge nao kakipa e. Vangam nang kalut ding ahi. Ti ho chu chomkhat kakihou thei uve. Hiche jou chun kihon taona Kanei kon u chun achapa Tongsei, Kashmir gam a um chu Thathang toh hung kiphone to uvin, apa tusah le. Sisi chun, "He pa," ti le, U Nehkap in, "Ui," ati le, "Lhum diu, lhum diu." Vei ni ham akou uvin ahile, vei ni akou sunga jong chu, a-o suh jou talou. "He pa, nadam ding ham o," ti le, "Hi, hi," atin, hiche chu Tongsei le apa achaina kihouna ham chu ahitan. Jan hia kasei nom pen chu ahile, athi kon chan in jong aman Pathen atahsan a le Pathen a hinna anei hi, ama jong akisonpi in, alhagao jong vangam ding ahi ti hi ken jong kichen tah a kahet in Pathen kathangvah in ahi. Hichun hiche insung hi igel a ahile, tu masang in aloinu cancer in ahung dammo in athi in, tun U Nehkam ahung dammo kit in athi kit in ahile, u le nao tuna hung hon jong Pathen thilbol theina sunga hiche insung na da hi taona naneipi diu hi kahin seidoh nom in tuhin, Tongsei le aloinu ho Kashmir lang, Delhi lang toh akop uvin aum uvin. Hilai hin Lamtinthang kiti kei min lou pa, kei Paolam kahi in, Paolam Lamtinthang, atupa Lamtinthang hin nao thum anei in, nao thum anei in, tuhin amaho hi vai hung khosa ding ahitauvin. Hichun u le naovin jong taona a, hiche insung a dingin hin gel lou uvin lang Pathen a hin taopi uvin ti chu achaina kahin sei nom e, sei khel um le ti ngaidam hung pe kit e. Tuhin jong achate ho hin, hijong hepouvin tin, ken jong amaho kahe tapoi. Hijongle la, masang lai thu kagel le, houlim louva um ding kanom poi. Hichu seithem vang thu jong ahitapon, ka upa chungchang ahin, Bible chang, chang khat chang ni beh simdoh leng kanom e. Masang lai thu kagel teng le, tuna in, kanu te ho, kapa te ho phat khang lai kit ana, insung khat a nakim khom in, Lemong lang khoa kahung chen hin thu khoh le khoh kanei nei jouse jong. Ka bete in thu khoh tah khat nei uvin, chuin kei jong kapang in. Ne ka mel u ha mama jeng in, he oi ko ni le. Eini cha in kei jong khat a thusei ding, nang khat a thusei ding ne. Kei ding ni gel pi kei hi kati. Ama jal in katoh ding ho, kabol ding ho, lungmong tah tah le. Aloinu dammo lai hin jong kaga chen. U Nehkam koma chun houlim khat khat ti kasei in. Taona kamang in, he u, imacha bol thei kanei poi. Pathen henga nataopi un kati o, kati le, kakipah e, ati. Ka u nu chu la kaga vet le, kaga sunglhah le houpi thei jong lou. Sam jong dei, houpi thei jong dei lou ahi jeh in imacha kasei thei tapoi. Ahinla tuni nikho hin, kei jong, ol le kang a het jong hilou. Devotion a kachen, khanglaite exam nei ding nikho hi chun phat ong ni kholai a kache, kholai lenna kahet phat na, kachapa kin le bung a kahung kithah sah in. Mihem chu khat beh thi tei ding hi ve. Kei jong kalai nai kathi lou nge ahivang kathi thou ahi. No, jong sim na thi ding ahi. Ahinla Pathen le kabol chu Hebrai jih lang chu vet le. Chule mihem a dinga khat dinpi a jou le thutanna a lut tei chu ahi, ati ahi. Thutanna hung tei ding chu bolsa ahi, ati. Tichun ka upa hi athi thia chu atoh ga, atoh phat, atoh set ho jouse toh kimaito a, atoh kitan dinga um ahitai. Chule kei jong chu tima kahin, eiho jouse jong athipa chu ilainatpi nauve. Ibol thei um tapoi. Catholic te vang le tuni nikho ahi. Ngaidam thumpi thei ahi. Eiho ECA te chu chuti lou ahi. Thi ni chu natoh ni kichai ni, phat ni kichai ni ahi. Chijeh chu ahing lai ho joh hi ithoh kit niu le, vetseh sehna um dinga ithoh kha ding ham ti hi, ikingaito lheh joh diu chu. Insung mite, cha le naote, tute hihen lang hijongle, chule hung kikhom u le nao ho jouse a jah dinga, a upa chungchang hin kalainat jeh a, kam khat kam ni chang le sei ding, seilou ding kanop lou jeh a kahung din ahi. Kasei khel um le, Pathen min in ngaidam un lang. Hichan chu keihung houlim nai tan ti, kipah e. Adang abana houlim nom nalai am? Angailu a hung kikhom ho, mi hijat hijat a hi. Asopi kahina khat jong chang khat te jong kaseidoh lou ding kanop lou hi a, kahung tin lou a. Khat masapen in mi tabang ka u dammona. Genthei suhthoh a, thina manna tona hi kakipapi ti hilouvin. Hitabang ka u chunga sopi u le nao mi hijat pi hi. Kamu kha lou tampi jong kamu in, nahon jong nahet lou diu ahin, chigam a chigam ti lou diu ahin. Kakipana pentah chu ahile, kamu kha lou, kaneo lai thinglhang langa kana chen uva, kabete, kana mu kha lou, kana het kha lou te jong kakimuto a, ka u lou chunga. Chuteng le kapu te mel mu lou a, tuchan hi a. Hitabanga, hulam te a kichao mang kei a hile. Kapu te kiti hi, angeimo neilou in Kolnoi te kiti hi, kavel mu kha lou. Kanungah lai din kapu Henlon chu khat ve, ka in, Tuilang hom langa um, ka in uva um. Ama kamu seh seh chu ahin, chuteng le kaneo lai a. Eipui uva, kapi, kapi hin lai a, eipui u. Kaneo tah khat kahi, chu chu kamang hong, kamang seh seh chu ahin. Tuni hin kapu te mai jong kamu in. Kaneo lai a kabete un su khat a kana chen khompi, aneo toh kavel mu kha lou. Jong kamu kit in ahile, ahi, amaho toh eikimuto sah jal jong hin kakipah behseh jeng in ka u chunga hin kipa thu kasei jeng in ahi. Chuteng le ahi tabang chun. Angailu a mipi hung kikhom ho jouse jah a dingin lamkhat chang kasei nom in, hiche ka u hi. Aneo a pat na ama hi mipa ahi. Anaonu abana nu tah kahi in. Kakichep diuva ahile ama hi mipha ahi. Kakinah uva ahile kei joh chun kana bol in ama chun eile lu le hile eilung a eilungset in. Anungah hinkho in jong, von le chah ho jong hitabang chun ama sepai pang ahi. Kaloi kagol a kakivonna ding jong, kaloi kagol von sanga phajo jo eihin. Kaji nei dingin jong hitabang chun ngailutna neitah in ama hi neina in khat ding te. Ahin tu chu hin, ahinkho lhinna ding ahin. Atupa, kachapa athum channa. Kamphalon hi ama min doh hi, ama min kilahna jong hi. Hin seisao jeh leng. Adang in koima chan athi ahipon, kaloipa hi. Aneo hana apatna gol ngaitah a um hana hi. Ahile keini kahung kichen lhon le, pute jeh a kapeh poi, kaloi ngaitah ahi jeh a kapeh ahi ana tin, ama hin. Kana puipon ahile, keini kalhahsam jeh hon le, apan mama tah a eidalhah kit le, kachate jong hi hina bangin kana pui thei pon ahile, kana pui tapon apu koma hin tua ana lel, alel masang hin, kapu koma kakipui ding ahi ati in ahile, chua chun kahung uvin ahile, apu dinmun hi veuvin kachapate ho jong kahung soh kei u ahi. Kapu adam kah in hin umpi tan atiuvin ka um le, hitin adam phat le kidalhen kiti le, hitin eilhun khum den tan. Hiche jeh hin, ama hi ajen le asasa mong mong in pang hijongleng, aha le la pat na hi ka u hi ka umpi ahin, achunga thil kibol, kibang ho jouse jong kahet soh kei jeh in kakipah in Pathen in. Hiche ama hi nat genthei tah thoh ahin, anat genthei thoh ahin. Kakipana pen chu ahile ka u hi. Koi mi popo hin hitabang phattheina hi chuteng le, chate, tute, sopi, U le nao a kona ngailutna hitabanga, monu le chapa tute a kona kijanhoina hitabang hi mi koi pouvin mun te ti ka tahsan pon. Hiche ama hi, achapa lenpa mai phat nung ni khat lai le, Thathangte nupa toh, Kamro atupa, Tongsak chapa, atupa toh, Kikim jong aji nei vangin, ajite apha in. Hitabanga chu kakitho khom uva, ahingmu jong naodonna kei jong chu ipi pang hi jong ama. Ka u hin kumbul langa adalhah a. Adalhah nunga hichan hi genthei hesoh hin tho ahi jeh in. Akiponna soh kei in chi jeh chun, umpi thei thei na kiumpi in alungmonna thei thei dinga chu kiumpi ahi in. Ama hi adamdoh dinga kisei, kihon jong damte katiu ahi in. Ahinla nikhat kah hin ahung kihei tha in chan gei pa. Kajenna sung uva hin kavetna ahile, Gogo ahi in, Kikim ahi in, Thathang ahi in, aloinu Vahboi, amonu. Amaho chunga kakipana hi. Mipi het dinga themkhat beh jong kaseidoh lou ding kanom hi. Insunga monu, amonu, aneonu Vahboi hi. Ajemna ho kavetna ahile, pasal ahi tia themkhat cha din dai na nei le la. Touna kona akaithou ding le ta, apum kol dia he pa eikol ta, eikol ta. Akikoipi a, abang la kai le le a. Amai aphetpi a. Aha anotpi a. Aha ka asai mane teng la kijet ho phat cha khiu to pe thengsahna. Athi ni geiya hi thengsahna dammo. Nam jong um le hi la hi ta hi asasa a. Phatecha ama hi ahi de ding bang ta hi. Kibol le hi ti hi. Atupa Kambo ahi in. Acha amou chuteng le Kikim. Gingnu ahi kabonchauva hi thei lam tia kiti manchau ahi. Chun, kasopite, kamonu, atute hon asasa nau hi. Themkhat te aseidoh nge tia, amaho chunga kipana jeh a chu kahung dingdoh ahi. Ken thusei them jong kahi pon, tamtah sei jong ang chap chi natna te hi in phat kinotoh. Kakiphalam in sei dinga lom tampi kaseidoh lou, seilou ding nga pa kaseidoh tampi um intin. Numei lunghom akihi jeh hin akidindoh le igel jong kisei thei ji pon jeh chu. Kan seina lah a seikhel seival mipi ngai dinga ngai hoi mo kaseidoh um jongle lungset tah in nei ngaidam uvin na. Ahin insunga kisasahna ho, kijenna ho hi, mipi ten jong nalunglhaipi diu katahsan jeh a chu, kipana jal a kahin seidoh ahi, kasei kit ding ngaidam uvin. Tuni hin mi tampin, hijeh a kei chapang Pa Nekam, Munlen nia houlim dinga hung dingdoh ham nei ti mai thei u ahin. Dingdoh ding le dingdoh lou ding kasei kah le kalung aboi lheh jengin, ahinla kadingdoh lou ahile kakisih ding kati jeh a chu kahung dingdoh ahi. Tunia kahung dingdoh jeh hi kaloipa Tongsei kahin Shillong a lekha kasim khom lai uvin, kum li val jen, room khat a ana khosa khom kahi lhonin, sopi ucha banga ana khosa kahi lhonin. Chule loi le pai tampi kinei jongle, anu le apa jong kihekhel lou tampi umin, ahinla Pa Nekam le Nu Vava hin, Tongsei toh ucha tabang banga eina lungset lhon a, in lang kihung doh phat jongle, a in uva hi bu khat vei beh ne tei dinga, eikou teitei ji lhon ahin, Nu Vava umlou chung chun kaloipa aumin, hichun, kei dingdoh ngai kasapoi. Tuhin ama hung lhung man lou ding um le nommo kasa in, ajeh chu, hing inu le ipa in leiset dalhah nia kimu man louva um ding chu thil hahsa pen khat in ka gel in. Ama um talou jeh chun, ama thalheng dan a ding dan in jong ka kigel in, tomun jeh a hung lhung thei lou ahi in. Keini ka kijamat jing hon in, tunia ka seidoh nom chu, Pa Nehkam le Nu Vaova hi, ka het a pat in, mi kamdam le mi kineosah ahi hon in, pa kam deh deh hi. O sang a solam khat vei cha ka het kha lou. Ol ol in thusei, lunghei sel a thusei mi ahi. Khosunga ding hihen lang, insunga ding ti dau hitin. Insunga ding keu hilou a, khosunga ding hihen lang, lhangsunga ding a jong mipha khat i mansah u ahin, kei dinga jong kapa tobang khat ka mansah mi ahi jeh a chu. Anaote ho, Pilhing ho ahin, Pikim ho ahin. Seithei hijongle, lhamonna, kamcheng dan a chu, amaho jong, kaloipa Tongsei jal a chu, naote tobang a kana mu a, kana lungset ahiuvin, tunin jong, kaloipa um hijongle, kei ka um nai, ti chu kahung seidoh nom e, ka kipah e. Tuin i program na panna hijongle, thusei ding hi tampi min ahung lut tah jeh in aban ban in na kou hitin, amasapen dingin Koite, Khengjang, Lourup ho, na um thei diu vale phat nahin pe masa ding e. Tuni hin vangset um tah ti dam. Pathen program hin tahsa lama gel le lunghel le lunggem nikho hi. Lhagao lam thulou lai vetna le tuni hin lolhin nikho hi. Tuni hin ka gel in, Pa Nehkam hi keiho Koite Khengjang Lourup ma dingin founder khat jong hin, chuban a tutua jong hi chairman popi nalai u. 2006 a pat a hi tuchan gei hi aman popi uva. Ama hi lou ngailu, toh le tham ngailu, mi het neilou, chaga hausat umlou. Chuti khan kho khat tol jing ahi, Lourup jousen jong ka ngailu hi. Tunin kho ka sauvin, alou le kithei poi. Hichun bolthei kinei poi, ahi ti jongle ka ngailut nau le, ka lungset nau, ka sa nen pun ka phu nom in. Ahi ti jongle, tua jong hi, kana meeting ka nei uvin, tu ti kinei jongle hin tuisan la khom ding hilai mun a hi, ne khom ding ta ka lungset u hi. Ama ka nei lou ka lungset u hi. Tuni ni chi, iti kibol dan tiang ka lungkham kit tan jongle. Chila thotho vin tin, ama le hetpi tho ding hi. Ama jong chi meeting ka nei niu chun, ahi poi e secretary pu, nangin ha pan ha la na la hi. Hiche program hi ti ta pang. Hichun, hiche ka kibai pha lou chen khat jong hi tan. Tuni hin ka ngailut nau le, ka gelkhoh nau le, sana Lourup ho jouse, kiti la hung boi in tin, committee a mo che se hung na phone ko vin kati, chu tua pa hung tan tin. Committee ho hung sun sun hung ve nang. Keiho hi, BSF Ex-Servicemen Association, Churachandpur ka hi uvin. Tunia umlou pa, U Nehkam hi, keiho association a hi, treasurer ana pu ahin, hiche hi, thi le manna aum a ahile, kei kham kham a kigalna kanei jiu ahi e. Chule, tuni hin ka kim thei pouvin. District sunga hi mi atamjo hi tuni Sunday ahin, chule district alen thim tan, mun gamla tah kona hung theilou jong aumin, ahinla ahung theilou hon jong tuni ama umlou ahi, ka sonpi uve, ka puldoupi uve ti hi, mipite masanga ka gasei nom khat ahi e. U Nehkam long chunga houlim ding hi, hahsa kasa mama in. Khaiya koma, nangin seitan kati le, nang asei dinga lom jo nahi, tin isei sei. Association chungchang thu hi jongle, U Nehkam hi kasei khel lou vai le kum 40 masanga kona family tabanga umkhom kana hiuvin. 1974, 75 lah dunga chun, ka Ka u hoi toh sepai na pang khom. Phalin ahin. Kei jong chapang cha kahi in. Hiche hin ama hi, hiche program na sut nau hin, a sepai pan na hi si hi la he, lo dan na sun pon. Kei vang hin, ka hechen mama jing in. Hiche u Nehkam lung chunga ka sei lou a hin, kei sanga he um ding ka tahsan ma lou jeh a chu ka sei ding ahin. I sopi jong sepai apang na in, midang dang apang in, ahinla, a keiho hi sepai naote kahi in. Camp sunga ka um le, ka u te ho sanga hi, u Nehkam hi ka ja nau jat chom kei. Ama hi, a khohi dan le a lamlhah dan ho, a mi khoto dan ho hi, ipi ham hinkho thengsel a mang mi khat, mi khoto them khat mi ana hi in. Hiche hin phat ana che che in, a kihung seilen deu deu in, kei jong Pathen lungsetna vang in, 1983 kum chun sepai kana pang kit in ahile. Shillong langa training ka bol in, amahon hi ahung teng ule, ijam khat naote hi nadol chun, na damdam nau ham, phaten pang uvin lang ti ho a tilhouna ihung nei uvin. Hiche hin gamdang mun chompi a posting a kiche kit na ahile, Punjab la, Kashmir la kium ding le, keiho phat na hin phone ima um poi. Ahi in. U Nehkam hi, hiche lai khang a hi, eimi officer, sepai pang atam nai poi. Ama hi, mi kitah khat ahi jeh a hi, battalion dunga hi, mopohna lentah tah ho. Quarter master ahilou a ahile, canteen CD, canteen NCO ti ho hi, U Nehkam hin, ana tuh jing ahi. Ama jal a hi, imacha kihilou keiho jong chu, kol ho, nuisat thei behseh lou khat in kana um kha ve. Ka ngaito a ahile. Hitia hin kho ana kimang, ana kimang in. Chujou hin ama hi ana lhun sot tah jeh chun, ana pension in, keiho hi ka tou jing nalai uvin. Ihung le kum khat jong le ama hin ihung vil ji uvin. Hiche hin, in langa kona sepai sung i che ding teng le, hichea kona Kashmir jot ding hi ni gup ni sagi lang lutna ahi. Delhi in khel a kona khu i lungdim hi mang jen jen jeng, in lang kigel pha ji talou. Ahin, ka chena ding muna hi, U Nehkam ana um e ti, i gel a ahile i lungdim chu anom mama jeng in. Hitabanga hi, keiho dinga sumil theilou. Kei didi dinga hi, ka u dan a hung ka gel, ka pa dan a hung ka gel. Chule, kei ka u in eibeisan in, ka nu le ka pa ten eibeisan nung jong hen. U Nehkam hi aphat chen hung khalai leng in, tilkhouna ho, ima hing nei jin. Tuni hin, ama um ta hi leng le, aloinu beh hi dam le, kati mama jeng in, ahinla ima gon thu hi tapoi. Chomcha khat, pension hung a, acha anao, atute toh hinkho nomtah aman ding lai a, akum hi kum 80 ana kai dong, mihing lunggel a hi, it um kasa mama jeng in, hijeh a hin, U Nehkam a kona hi, vetton tah thei, thil pha pha, mi kiche hi, athi nung chan a sumil theilou. Athu hi ging ging jeng ding dan hin aum kha in ahile. Keiho jong hin ka puna mama jeng uvin ahi ti ka seidoh nom in. Loi le gol ho, ahung uva jousen, tilang hung peh uvin lang, kam khat kam ni, seinom um a le sei tiuvin, chule, in neite, tilang a kona hi, thilpeh khat kanei nom uvin, asang thei jong khat hung ding uvin lang ti hi, hung leu ten phante, loi ho jong hung peh uvin lang. Ei khat, hiche hi keiho association dan a hi, thina manna um teng le dangka 3000 a kigalna kanei u ahin, adang ho vang hi ama individual a pon asil thei ding ahi. Keiho jong phat kila pai pai uvin kating, Koite Area Diesel Auto Owners Association ahin, hitabang vangsetna order khat ahin tuai le, kivetna khat kanei uve. Hichu kaloi hon in choipiu hen lang, insung mite asang thei dom pan hung lapiu le kipa um inte. Amaho hung kichai phat le, insung mite, Haokip Inpi, insung lamkai ho, phat mun lo dingin kan koi. Amaho hung kichai phat le. Sum jong neo khat kape nom ve. Le, sum hi asang te ding nom khat ni sang te pam te. Tua phat dang tam te, pam. Kalung khen, tahsa dammo na nei jeh in na chapa Hethang ahin sol in, houlim dingin kei in kagel a ahile, keima private na houlim gu mong kahi. Insung hina bana, kani toh kicheng ahin, kangaito le, khatvei, tong seijin, kham mu tiuvin, an neh khomna kana sei tan. Lalnehkam hi pasal pha ahi. Mi jousen sepai pension ho ahung doh teng ule, mi lah a kimang thei poi ti. Ahinla, Lalnehkam hi mi lah a kiman lou mala la. BSF uva training center a pat ahung pension uve. Ahung lhun nia pat hin khosung le family sung le phung sunga akimang pai ngal jengin, tuni athi chan gei hin member ahi jenge ti kaphondoh ahi henla. Alolhinna hi kangaito in, sepai havildar khat ahung pension a achapa commanding CO kai thei dinga koi jou pa ahi jeh in tunin, heta hijongle mipi lah a pasal pha nahi ti kaphondoh kit nahi. Athumna a, insung a hin, min insung a pusoh kei in abangin, kum 5 pon bang kum 10 a pon ana hai jin. Thi chan chan geiya kum 80 chan chan family in athu aja alah thei. Family a lunglut, phung sunga lunglut, hitobang mantam tuna idalhah jiuvin, khonphon alentah insung min akiphong e. Hitoh kilhon hin tuni hin khosunga jong record akiven, kum 80 hita authority a kijang nalai kiti. Thudih in vai apoi ti muchetna um jeh in jong pachatna kapeh pen ahi. Hijeh hin tuni hin Chahsat pa le Pa Lungkhem hung thei hijongle, amani thakhel in insung ngailutna, bulpi te ngailutna, bulpi insunga vaihom ahina toh kilhon in, lamkai aumsun in, Pa Lungkhem chapa Hethang lamkaina le team um sese in, ngailutna pon silpeh utin, hichu ihomthon nau le ijabol nau, lamkai len thi loupi tah ibolnau hin tin hung dingdoh uvin lang, aum sunsun in pon napo ding hinte, ti kasei nom e. Tua program mong hon, hin chai u toh lhonin, tuni chungchanga achapa Tongsei hung theilouna thu le aboina ho mipi hon iha hetchet lou diu jeh uvin, hilchet angai ding jeh in, Doctor DD in hiti phat hin la intin, ipi ti kihou ana, ipi ti ham ti chu ama phat la ding kan kou e. Masan damna phat pha hitiu, Pathen min kathangvah in, tun ka Doctor pun ahin sei tan, kei kahung tin hi chomcha, Tongsei te hung theilouna pen hi kasei nom ahin, insung mi ho hi, jat khat umna jongle, mipi atam jong helou ding a chu, hichu, Mi upa khat apa thi dia hung loupi pi chu mi tamtah in agel khoh lou ham, hoilai in jongle, adammo nang sot tah in del thei ti agel jong in mai thei uva chu chan cha khat kan sei chet nom e chomlam tah a. Mi jousen sepai kiti le uniform service ho chu kimu hah ahi uvin. Hiche keu chu louvin uniform service ho jong a posting mun um in peace zone ahilouleh war zone ti ham, battle zone, galmun ti um in. Peace zone a um ho chu chamna mun a um ho chu chuti mu bei ding uvin. Ama hi tulai tah a, galmun kiti le Kashmir a um ahin, chuti mu hah ahi. Chuche keu hilou. Ama hin tu apanmun jong hi aneo lang hile amu bei ding uvin, khat mopohna lentah khat nei ahi, amu hah in chi bana tulai tah ama hin apoi khat hi operation lang apoh hin, posting jong chu operation lang chu ahile amun kidalha thei lou momo tobang khat ahin, chia chu boi mama ahinla agel khoh jeh chun anu damlou a pat jong chu ama hi vei nga la hung doh tan. Asuti akichai momo tobang ahi. Anina jani song khat sot lou lai, jani song lah khat chu hung doh kit in hapta khat val hi apa hung boipi in, phai lang a polha in, doctor ho koma asuhpoh tou poh in. Ana chena hi sot lou nai cha khat in alai in. Chia asuti kamu kit jong hah ahin. Ahinla jani a thu het chun, a serious thim jingkah lang a in kuten hetsah u chun, ama jong sun a pat chu ticket angaito ahin. Ana chun nga khat in phone in, jan lang a haosapu toh khat ka phone kit lhon in, ama chun ahin seiyin, atamjo hi keiin contact jin ahile, sun a pat a hi ticket hi kabat le, Srinagar le Delhi chan a kimu jou mong mong tapoi tin. Chua tuin ka hi pung 9 amaho BSF flight khat, Srinagar to Delhi che ding pung 9 chu chu kahung ding, amasa lunggel chu. Sun langa Delhi le phai kikah masapen hi, 12:30 Air Asia ahin. Ahi chu hinlah dinga kigong hi, khutile lang hi pung 8 lang lhung ding. Akilap dan ti ho sei ti chu, khu kivaipohna hi, hahsa le kilou katin le, kijong mi hi thoupina ho support dang dang katin. Ahinla, ama chu kakihou kah na chu, ticket chu kilah lon kati le, achang man kipon. Khonunga chu, nilhah lama chu, chan sei kin le, amu jou tapon, jing joh ahi, mathei pen chan le, sun tunga hung lhung katin na min, hichu ama jong phamo sa thei ding in. Chule loinu hi, achapa exam lai tah ahi, amin a lo ding. Tua pi kisei lang le, achapa thong kit ding ahi. Hichu jingkah in message ahin thot ding. Hiche chu ahin, hetthem ding khat chu. Anina a, ama le apa kikah hi, akilha tabang ahi tauvin. Tu chunga hung u chun, ahung chun, sot nai pon, chomcha khat. Kei koma hung in chadon in, chomkhat pi kakihou nai le, ama alungkim lheh in. Apa alungkim lheh in. Hiche apa phai langa suhpoh tou poi. Ahile, ama le kilha tabang ahi tan. Kin jong kasei, tao sei, nang nang nahi gamla hi. Napa hi bei jong nang lap lou mai thei tan, tu chung nang hi, mi vangpha nahi. Nang dinga chu athi ni nang lap hi jong le, nalung lhaisel ding kati le, ama nang hi mong mong e. Atu pau tu chung kahung hi, athi ni lap hi jong lang, kalung lhaisel tai tin. Apa jong kakihoupi in ama lung lhaisel in. Phatah tah a boipi hin na. Amani pa chu kikah jong hi tunia lap lou vanga hi. Lunglhai tah le kipah tah a kikhen ahi ti kasei nom in, U Nehkam hi mi pamai ahin, keiho insunga dingin jong ahenpen, chule mi lui ahin, thil he ahin, amani insung miten jong, aphamo lheh jengin pamai kasauvin, Pathen in adalhah ama insung mong mong mite hi abonin, lungmonna petan kakipah e. Houlim dinga min hung kipe ho, chan chun phat chomkhat ana khongai u hitin, hiche kah lah hin arrangement ho jong kichai tabang thim mai tan. Tuni nikho chungchang iman nau hi igel a le, ipi ham, eiho dei bang chu hile, tuni nikho a hitabang program hi iman lou hel ding dan u ahin, keima personal jong, kagangpa thina chungchang a hin, themkhat beh kaseidoh lou ahile hin, nop kasah lou ding khat in kakigel tha in, hichun ama chungchang hin themkhat, chang khat chang ni kaga seidoh nom in, langkhat a, ajou a hin sei masang a, asei bangin, kei a dingin kagang ahin, insung khat kihi jongle, kani toh kichen jin kagang ahin, ka insunga tucha in kamangin, kin le dong umna kabol ji teng le, amaho hi kei insunga kicha na hung tong jiuvin, ama ihamta aboi a, adamlou a hahsat jongle, achate ahin ngansi jin, aphal mama jengin, atah le, chukeu hilouvin, ken jong hin ama hi kei a dinga advisor tabang khat in kanei in, katoh, katham, kangaitona ho, Hegang ipi lo ding ham, iti ding ham, ipi ti bol ding ham ti ho hi kana dong jingin. Tuni nikho a aphat lou, chang lou, iti ding ham, langkhat a mihing hi, hina chun, i Bible a jong chun, hinkho thusim chu ivet a le chun, ache pha, itlouna hilouvin ache pha lou chu, ahung hi tho kit chu hin, ahijongle, tuni nikho tah a abei jeng u hi ingaito a le, khom thom kasa in, phat sot deu hi nadampi nalai le ti hi, mihing geldan le ngaidan ahin, adammo lai in jong kakihou jing lhon in, aman jong kadam ding ahi, tin kei jong nadam ding ahi, kati lhon in. Ahinla, keini lunggel bang ahi talou jeh in, tuni nikho hin, molliamna hinkho, Pathen phatsah dungjuiya, aphat hung lhing a, hichu hi Meitei ti pa hi, iga phondoh a, ihetna ban uva, ihom tho seh uvin, mi jousen ihom tho uvin, i-it soh kei uvin, insung miten jong i-it uvin, ingaina uve, ti pa hi, iga mu thei ahin, hichun tunia kasei dinga lom lou hijongle, kagangpa molliamna chungchang a, sah le lhang a, u le nao, pi le pu, tu le cha, insung mi, naphat mantam tah ho, nahin dalhah uva, tuni nikho a, ama u ama, nahung nau chunga, nachung cheh uva, langkhat a, ama chu kei a din katupa hi khel hijongle, katute on behalf in, nachung cheh uva, kipa thu kahin phong e, ti chu achainan kaga seidoh nom in, tuin aban lang ana lut kit tau hitin. Okay. Aban a hin, HPB Town Area holoi in program phat kaman nom uve ti jeh uvin amaho phat ana peu hite. Amasapen in, nabonchauvin Jesu Christa minin chibai kahin bol uve. Tuni hi ngailut umtah, U Nehkam, eina eina dalhah u hi ken jong ka upa jong ahi, nommo kasa in, jalhan jong lung chunga taona kana mangin, hi tampi kana sengin, insunga jong adih in ama hi eingailu u ahin, ken jong haman a kana man ahin, kanaopa Seiboi Moreh a pan jong kona khat in keiho insung jingkah chun kana bol tauvin, ti chu thuchom tan tin. Town area hin treasurer ahin, HPB Hallelujah Prayer Band te town ahi. Town a jong lunglut tah ahin. Ahile, ama hin adammo phat in, kei khel ana lheng ta ding ti kanom pon. Hia chu, Pathen in pha asah ding hi che diu hita, ana um u ahin. Ka chairman pau jong, dan hi Pathen ni chun eina dalha uve, thu kasei in. Kana lha lou tun treasurer pu hi nommo kasa lheh jengin, town sunga member jong eina dalha u houlimna kanei. Hitabang chu hin, Hallelujah Prayer Band town area in, hitabanga taona kanei jing lai uva, member ho ijat ham khat eidalha u hi. Kei jong secretary hina in kapuna lheh jengin. Pathen in insung mite phatthei boh hen lang. Tengle tuhin loite ho hi Pathen ni ahi jeh in kikhopna ima anei uvin. New Lamka lang ahin mun chom chom member ho, pastor ho ijat ham khat hung thei pon. Aum kham kham khat le ni aum ahile eiho phat chu mangdoh ute tia kahung ding u ahin. Aum changin, prayer pu hi pon khat ngailutna in ga phong leng phan. Vice chairman pa hin, advisor, Pastor Pi Thang hin. Mangam hong hong. Program a ina lut masang uvin, ahinkho thusim chu ivet uva le, ana deilhen, Lathahbu 199, Jerusalem Zion khopi chu gelpi mun, ti la hi akijih in, Hoitabang thusei nom um nalai a ni chun phat chu in hon to pe ding hin tin jong le chikah lah hin Jerusalem Zion Kuki chu gel ti mun ti la hi la kong ulan na theng doh un lang hiche la hi ga sa khom u te. O mi atam kelngoi nou, lal lenna ding mun umlou. O lungkham le kipana Calvary. Lhang ahung lang e. O nam jouse le chitin pao tinin. Kidang chom louve. Jerusalem Zion khopi chu gel timun. O mi janel kelngoi nou lal lenna mun hoi a chun. O Calvary a Pathen ngailutna. Ngaito a kul ahi. O nam jouse le. Hallelujah, hil them leu hen, hallelujah. O ngailutna, daichom ngailou kipa nopna pa ahoi. Asei them le hil them um intin o. Angailutna hi. O nam jouse le chitin pao tinin. O nam jouse le chitin pao tinin. Jerusalem Zion khopi chu gel timun. O mi janel kelngoi nou lal lenna mun hoi a chun. O Calvary a Pathen ngailutna. Hijongle, phat mangnom aum nalai jeh in, phat mangnom, Pa Thangkum, Bethel Haosapu, phat ina pe diu hin, ama phat ipeh masang uvin, iga seidoh nom u chu sappao neocha chomcha ga phondoh ham, ahilou seidoh ham khat ga nei kating, hichu ipi ham tile BSF Major, Army, sorry, Army Town Commander Major Ankit. We acknowledge the presence of Major Ankit, Town Commander, Army Town Commander, in our midst, and he also brought this sympathy condolence here. Hiche neiten la pi dau chun phante, chini bong toh chapati themkhat ahin pe hin, hung kichibai un lang, hichu iga phondoh thei chan hihen lang. Hichan chu ama chungchang a thilpeh ho iga hetdoh le phondoh na iga nei hihen lang. Now we move on to the next program. Tuin phat mang dingin Pa Thangkum, Bethel Haosapu phat ahin pe. Ina, tuna kikhom ho jouse. Luhem nikho hin, kanu nikho hin. Hiche hin ken jong, kalungnatna ho kaphondoh lou le, kalungmong thei lou ding ahi. Chule kahin phondoh hi, phatchom lou ding ahi. U Nehkam hi, college kana kai lai a pat a, mi hung phal tah. Ajou chan a mi kithopi nom mihem khat ana hi. Insung mi ho lah a college kana kai masapen. Amang sepai ana pang in. Lunglut tah a mihemte support bol a kapang khangdong. Khantousah ding ti ama lungdei hi. Mi lungpha tah ahi. Insung in thangse louva ajam nam dinga, lakhu deng dinga, insung mite lungkhat tah a apankhom thei ding ti lunggel, itobang spirit nei mite hi. Chule Pathen langa kipetah mi jong ahi. Sepai pan a pat a thengsel a sea. Nehkam in ju adon in sa anei kiti thusim kisei lou mi khat ahi. Itobang tah chu sepai ho in ju amo don don ham kiti. U Nehkam te ho la ju amo le ju adon, ju adon lou. Itobang thusim tah, atahsa kisutheng ding khat ahi. Ahile kaneo lai chun, kei kahin ama hi, chule Hechinpa, Thangna, chule kanao Lunpa, tuna damna lai, kana tokhom ji in, insung kivaipohna leng leng kana sem ji, kana kivaihom to ji. Ahile, advice la nan, palen kune chu kana mang ji in, amaho in advice eibol. Chilai ka bo, sum le pai lam, ahile, Nao, Paolen te ho na pang ji, insung kivaipohna. Hiche na kiche kiche. Hechinpa hung kichai doh kit in, hung pe. Ahile, abale, keiho la, keiho group la, ahan pen ti le. U Nehkam le kei hi, kapen nau kum chu thakhat. Ahile, kei December langa peng kahi. Ama hi August, September langa peng, thali langa bou a kiti kahi. Ahinla, amang mi lungpha ahi, kati bang. Mi lungse, tuna ama kichai kit ta. Hechinpa hung kichai, lungnat um in. Tuna ama hung kichai doh kit in, ahi. Kalah uva, upen keiho, keiho lah upen kei kahi de. Kalung jong ahe. Chukit le, na ngai dan dan u le. Nei dan dan u le, keiho jong ka it tho, kagel a le kamang kabang ding. Ahinla, Bible a i, mihemte thi teitei ding. Ithi lou uva le thi, ithi teitei ding. Chukit le, Job bung 10 le bung 4 na sei tu. Mihemte thi ding, hin ding kiti ho hi. Ahinkho jong chepsa. Aphat nikho jong kivop chon thei lou. Ti tabang khat khu, eina sei tu. Tuni hin jong, vangset um ta hi, chapa tangpen, apa lungsunga hung pang thei lou ding dan khat um tan. So lungnat um ta hi. Ahinla thatang a naopa um tho in ama thu cheng khom ding. Kagel a le kalung aboi. Ahinla, jouse hi, Pathen i ngansi uva, Pathen i pehdoh uva, i lungmon diu tah kan thim nei ve. Sei ding tamtah um jongle, tam sei ding tapon. Hiche chu kasei ta ti kipah e. Welfare hon bang phat kamang nom le tiuvin, welfare ho phat napeu te. Khosunga welfare la Pa Nehkam hi defense ahi lai in chairman tam, kum tampi na poi. Chuna bana welfare te kadan nungjui uva chun khosunga hi welfare committee a pang um ahile, pon khat na khat le ti khat ang kana sei uvin tuni hin apa chairman na po chu Pa Lamchin hi welfare la katoh khom ding u ahin. Chuan jong welfare committee in bol chu imacha kanei pouvin, katoh khompi pau, apan eidalhah nauva welfare mina pon khat kan pu le chu keiho phat kichai nei tan tin, ahoi han pon choi uvin tin, kan pu diu ahi. Chang om lou le hung leu tin phan. Amasan, sopi u le nao, ja um tah, tuni nikho hin kidang tah in ka u hi ahinkho aman a, ana mol liam tan, insunga hin natgin nei tah in eilhun dan tauvin, hiche va hin, kaga ngaito ahile, Job hinkho kageldoh in, ahijeh chun Job thohna chu among cheh jong kiphalou ahin, hijongle akilou hiu hou in hiche jeh a chu, hijongle hiche, ka u in tuni mitsin aneina chunga hin, keima asopi neopen kahin, numeise kahin, amasapen in haosa upa ja um tah, chuteng le sorkar natong alen alal, anatong len jong ajaovin, anatong neo jong ajaovin, hitichun mipi jong tamtah, gamsung lamkai tamtah ahung kikhom khom uvin, hijeh chun nangho jouse amasa a kajanau le kangailutnau salam kahin pe e. Tuni nikho hin ka u hi achungchang thu tuni a hi akiseina hi achaina hi ding ahitan, chujeh a chu keima imacha hi hijongle kangailutna jal a tuni nikho a kasei lou le, phat kanei um talou ding ahijeh chun, kahung dingdoh ahin. Ka u hi, mihon nangailutna ho le, nangailutna ho, nakohsah ho kavetna ahile, kaka jeng ding jong kagel ahile, mihem in angailut dan le akohsah dan ho hi, ipi ti sei ding ham, ima agel lou, asit dan tabang leu khun kakigel in, kaka nom jeng vangin ahithei chan in kakitim in, kalou teitei dinga hi kagel ahin. Hijeh chun nangho jouse chunga min angailutna ho le akhohsahna ho, kavetna ahile kakipah in, nangho jouse jal in Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le ka u hinkho hi, kei hi asopi neopen kahin, eiho Kukite custom dungjuia chu inpi a um kahin, IP Road lang Kotlen na langa khu Leisang haosate ahin, ka u alenpen pa hi. Abana hi ka u tuni along chiva kijam pa, lum pa hi ahin. Abanin aneopen chu, tun ahungin ahung lhung hih laiyin, lamkim ageina laijin. Hiti chun mun chom chom a kium ahin, sopi numei thum kahiuvin, thum lah chun tuhin, alenpen pa aum tapon, aban pa jong aum kit tapon, sopi pasal khat bouseh aum tan, numei thum vang Pathen jal in kadamna, kadam lai uvin. Tichun, tuni nikho a hi ka u hi, kagel ahile ka u hinkho hi, ka u in, aloinu in ka u nun eina dalha uvin kumbul na chun. Tuhin ama jong hi, hitabang hin hinkho aum kit tan. Ama in nang alhavang pen nahin, adang ho lah hung um thei lou ding u ahin boi. Ni tukum July a hi na um ding ahitai kei koma, atin ahile, ka um tin ahile. Tun eiman eidalha tan, hijongle, mihon nangailut nau le, nakhohsah nau, nalungset nau, nahepi nau ho hi kavetna ahile, kakipah in, kakipana hi kasei chim thei pon. Ka u hi aphatna ngen, aphatna ngen akisei jin. Ahinla ka u hi, ahinkho hi, amihina dan hi, mopohna dei mi ahin, leadership dei mi ahin. Ama hi kiseimo tah a, aum a le bou alunglhai ahin. Hijeh chun ama hin natoh hi tamtah hi service hi ana kimu in. Muntin muntin a hin mopo len, mopo in ana pang in. Hichea hin mihem kiti hi atoh atam teng le, asei atam behseh teng le, asei khel, atoh akhel um tei ding ahi ti ka ginmo in. Hijeh chun aum kha a hijongle, lungset tah a mipite ho achunga lunglhai lou na um kha uva hijongle, tuni nikho hin asopi neo pen keima in, alung chunga hin Pathen min in ngaidam kahin thum peh e. Chuteng le, achaina a chun, ka u hi, ka umpi nauva hin hiti chun ama hi Pathen hi angailu in akhohsah in. Mipa Joshua in kei le ka insung miten vang Pakai kin jeng kabol ding u ahi ti hi chepina khat hi anei in. Alal lheh jeng vang hin, adammo sung jong hin maicham hi, insung maicham hi akhohsah in lhaso lou hel in, maicham hi lhaso lou hel in abol in. Chea hin alamkai in apang in, adam, aha dammo thim thim a jong chun akha pet in, hapan in apang ji in, ajo thei chan, atou thei chan chun maicham lamkai in apang in, maicham hi lhaso lou hel in abol ji in, ka kipana len tah, ka kipana len pen tah chu hiche hi ahi. Chuteng le, adam, tuni nikho a, ka u chungchang thu a, ka dingdoh lou ahile, aban teng le, dingdoh nom jong leng, dingdohna ding phat um talou ahi jeh chun, phat chomcha ka u chungchang thu a, ka houlimna ahin, ka seikhel, ka seival um le, mipite hon nei ngaidam uvin lang, ka seikhah te ho hin, Pathen loupina dingin phatthei Pathen in eiboh peh tahen, ka kipah e. Nehkam hi khosung le insung a dinga mi mangtah tah ahi. Adihsat kiti le, ama kan hetpetna hi ipi kiti ding ham, ka neo lai u kiti tante. Khonmun a HPC Conference 1983 in kana nei u chun, Goju Tomei kei toh, ahile ama hi sepai hi a chun Churachandpur la sepai camp a hoilu pon thil jouse ahin podoh in. Hia chun mi mantam ahina chu kana he. Ahile ama jal chun nomtah in conference ana kimang in, gol a mei um jong le. Tua chu kana hetpetna ahi. Ahin Salbung a kana cheng khom un. Ama hi sepai pang ahi in. Langkhat kisei le, insung lang ahin. Insung khat kahi in, ahivangin ama jong hi kei dinga katu ahin, kei jong ama dinga atu kale ahi. Ajinu chu kachanu te ahi. Chule kei kamounu alen pen hi ama chanu te ahi. Tahsa lhagao insung hi kimatchet, kikhen theilou te kahi. Ama hi thil jouse a kimang mi ahi. Social a kimang in, houbung a kimang in, houbung kikhopna um jong le ama hi lam jeng in, kakipapi lheh jeng in. Lhagao mi ahi, kipa umtah pa ahi. Ahile, kachanu nu, aloinu thi ni chun, Boljang a, ka u teu, aji nu khat athi ahile, kan kute lai in kan sol in kei kho langa kache, hiche ni chun kahung po. Ahile tuni jingkah jong hin keiho Pathen ni hi toh, kiboi e. Jingkah chun houbung ten jong Arunachal a nungah khat Bible sim chu sponsor kabol le hospital a ame di ati chun kaga che, kaga ve. Taona le ijakai kaga manpi. Kahung lhai kha kit. Ahile, chapang ho Sunday school di kho hi toh kiboi e. Hichun vaigei tah hin kahe e. Kahet hetna chu kahung kipat tah a kahung lhai e. Ahile, chomna kalap lan dih chet e. Hichun hitobang mi mantam tah insunga eidalhah u hi lunghem um lheh jingin, vangset um in. Hijongle, Leiset mihem chu leiset na kikhen nikho um ajeh a kikhen na thua i kikhen u ahitai. Ahivang ama ka lungmonpi tah chu le. Leiset genthei na kikhen jong le ama van khopi a nom tah a leng ding ahitai ti hi kamu in ka kipah pi. Hichun kei jong pon khat ka silpeh in, phat kimu talou ding ham kati ahi. Phat kon lat pa hi kin an hon an a kam kihet lut ahi. Ipi jong le, kachan chu houlim kaseina hin tin, keima phat chu chan tante. Seiding program ipat ma seiding jouse, bol ding jouse, ibol soh tauve, isei soh tauve tin lau hitin. Tuni program ipat masangin simdoh ding khat aumin, chun nilhah program ahin. Main program ahung lut dan chu simdoh thei man talou ding jeh in hin sim lhang in kate. Pu L D Nehkam thina lhamonna lenkhom program, nilhah program hiding ahin, aphat hi 5:30 PM hung hiding ahin, hichea lamkai ding ahin MED le EYD amaho tohgonna noiya lamkaina ahilouleh program in aman diu ahin, program details hi ahin, phat vop ding hi Pa Seiminlal member MED hung hintin, phat pat le chadon taona hi Upa Khaimang Chairman, Church Committee in hin mang intin, chujou teng chule phat ong hung intin, aban le lhamonna thusei, Evangelist Seiminlun, Director DTS in lhamonna thu eiseipeh diu ahin, phat kha taona hi Upa Ngamhou Chairman MED in ahin nei ding, tah le notes ahin, cha om ding hi EYD Committee hi chu nilhah i program diu ahi. Tuin main program a ina lut diu hitan tin, isei ma bangin 12 noon exactly a kipat ding hitiu toh lhonin ahung, phat ahung hing chat tan, tunin phat mang ho jong ithem uvin phat hi kitoh chat e ti hi kaseidoh masat hihen lang. I program u hin sim lang kating, kahin sim lang jou teng le, Bible chang khat hin simdoh in kating, kipatna tao ding Upa Khupsei, Ngol Sanu Namda chun ti hi kahin hetsah masat hihen lang. Conduct chule Pa Letkhogin, Chairman Sunday School Board, phat pat taona Upa Khupsei, Secretary Sunday School Board, Pute phat, Pu Thinkhogin Haokip, Kungpi Naosen Haosapu. Insung mite phat, Pa D Tongkhosa Haokip mi upa. VA te phat, Pu D Thangkholet Haosapu. AWC te phat, Houbung phat, Upa Khaimang, Houbung Chairman. Inmuna kona lhahdohna, Upa Letkhao Member, Church Committee. Lhan lama thivuina kin, kin thempu Reverend Seizalam Haokip, Area Pastor, KHPA, Cross pu ding Upa Ngamhou, Chairman MED. Hichu i program u hung hi ding ahin, Bible chang mun khat hung simdoh inge. Psalm 21na chang 4 ahin, Aman nahenga hinkho athumin, nangin tonsot hinkho saona jeng jong napetan ahi. Athu Pathen phatthei boh peh u hen lang. Tunia ipu ipau, igang u hi Pathen in tonsot hinkho sotna apeh ahitai ti kaphondoh talhonin, kipatna tao ding Upa Khupsei, Secretary Sunday School Board Member kahin kou e. He Pa, tuni nikho hin, hiche lai in muna, kapau deitah, Pa Nehkam, aleiset hinkho ana beina ahin. Pakai keihon imacha bol thei kanei pouvin, ama vuilemna ding, kin gon ho, phat chomkhat hin mang ding kahiuvin. Nangin hiche phat sunga hin nalhagao vin umpi uvin lang, leiset boina hahsatna le lungdonna jat chom chom dang ho toh neichom khen uva, phat bih sunga ka program ho nangin neiman uva, ahi ding dol tah a hung kimangcha ding hon, aphat ho hin man theina diuvin nangin nalhagao vin umpi ding kataovin ahi. Ka phat ni chomcha sung hi nangma khut a hin vopsah a, keimaho jouse nakhut a hung kivopsah in, eihuhhing Pakai Jesu min in nakoma kahung taovin ahi. Amen. Tuin Pute phat, Pu Thinkhogin Haokip, Kungpi Naosen Haosapu aphat mun lo din kahin kou e. Hello. Keima hile, amin chu hi kachapa Thinkhogin ahi. khel a pan neo kahin. Tunia hi houlim ding hi dam henlang le ama adin chu kadeisah. Ahijongle adam talou jeh chun, janhi chun thu ahung kijam in. Muntina um akijeh in pute ho jong hi ipi ti ga kijamat thei louvin akium. Tuni chu jingkah lam chun Seiboi in Jangkai in, Ningboi in, Pamlona. Ahung kitoh, tu jong hin, hilanga hin tou, hung tou le phante. Tia chu, tunia hi pute, kabol thei thei lou. Kahung sung sova katupa lung chunga pute um nai ti pa chu kabol. Kasung sova apum kachang le pute hung sung sova kati uva jing le thai le kosa hang tam kani. Hichu keiho kakin akichai nai. Amavang apu atu hijongle hen. Kimu ni le salam kibol a kimu khat le, ki kare kivetsah ding vang ki kare. Hiche a chu tuna hin Jesu. Aphatna hoina chu tampi tah isei uvin, akisei mona le aphat mantam asuh na chu isei. Ahivang chu ahung konna chu. Hone kam chu kani dam hone nga chu kan ahi, apute ahi, aum e, apen ate mi ti khat chu um e. Chepa te khat neo khat kisuhmil te khat kaga sei. Kaja tunia dinga chu, ating hun chu, ichapa, inaopa chu, damsel sel lang le, ama tah a dinga chu pha hi jongle. Ahung thei talou jongle, apa neo kahin kei hi. Hiche hi, Tinvin chapa tah pen ahi. Hiche aloinu. Hiche Seiboi hi, nahet u Vannoi Seiboi. Kei cha, kei upa, kei chunga, alen pen pa cha, hiche kamu ahi. Kimholam hi le, Paominlun insung chatna um nalai, keiho hi kisan lou lai. Boina nanei u le ima vang tu lou le ko sing ke lam thei chu kahi na. Hichu chu hin tunia hi amonna thu jong. Ahilou le pachatna thu jong. Kasei thei pouve, tina sei chu. Ni chu houbung program hin thoh tai je. Pute, um nauve, natong ding ahiuve, apinna pa chu, hiche ahi, ti chu, hetsahna phat kan den tin, sei chu, sei bang le, atin, ngaidam tin, kale, kabol thei khat um tin e. Ningboi, Ningboi, pun khat kapu nom e ti. Chuchu, nao cha thum ven chi un lang kapu o. Chuchu yo phat cheng he tan te. Nga chi un lang. Amo te hong ani na din thei. Hiche chu tunia dinga, pute phatna dinga, seimo jongle, nalunghan nau kasei dom jongle, nangmon nakipom them diu, kasei them jongle nakipom them diu, pute phatna sei val le, kingai them tin kasei ngai chan che tante kakipom. Tuchun pute phat a, ipu pau, ngailutna thuchang khom tho um tah tampi eiseipeh uvin. Ana gelkhel pouve tin, aban program ana che uve tin, tuin, insung mite phat, Pa Dit Thongkhusa Haokip mi upa, ama phat nunlo din kan kou e. Tuni khoa kasei nom chu ahile, apa, chungchang a kapa sa le langa u le nao hi akou khom e ti hi, hetsoh tei ding le kahin hetsah kit e. Abanin, kapa chunga kapa dammo, apa lam kisal ho jouse, houbung mi ahi, chule sa le langa u le nao, chule insung mi chate naote ho jouse, ama chunga kisal ho jouse jin, adam ding, ne ding, te jin insung mi kidei mama jin. Ahinla, Pathen thilgon ahi e. Hinkho hi, eima deidei hithei talou jin, Pathen in ahinkho hi, ana ta ahi. Tuni kho ahi, kikhop khom e. Chubana kahin sei kit doh chu ahile, mipi hon, sa le langa hung kalsong ho, sei dinga lom ho jouse, lungna chim cheh ve sei soh cheh ta. Tua kin kasei ding hi, akhum kha le, hung hi mai thei. Akhum kha le kiti chu achaina kati na hi o. Chi kahin sei doh chu ahile, kapa adam uva ahung thi chun, kakipana chu, houbung mi, houbung lamkai ho ahi, khulanga mopo ho ahi, chule khangdong te ho ahi, nabonchakei chung uva kakipana kahin phong e. Ajeh chu nahon napan lou u hile, jouse hi lolhing lou ding ahi. Nahon pan nalauvin, keiho panlah ding jouse chu nahon napang uvin, naho chunga kakipah in, kei insung mi kipana thilpeh jong kakinei jou pon, imacha kakibol jou pon. Natoh phatna jouse u chu Pathen in phatthei naboh tauhen tia kahin phondoh ahi. Chule abana kasei kit nom chu ahile, khangdong te ho ahi, akoi akoi ahi. Sa le langa u le nao hung kalsong, ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, insung mi ngailutna le kapa ngailutna a hung kalsong ahi. Kahe in naho chunga avel a kipana kahin phong kit e. Abanin, kasei them lou akin, kalunggel bang kaseidoh thei pon. Sei ding tamtah kanei in sei lang, kasei khel jong um ding ahi ti, hiche tante. Tua kasei kit nom chu khat a, mihem chamkim lou ahi. Mihem, kei jong chamkim lou, kei jong chamkim lou ahi. Suhkhel chu um ding mo ahi. Ahi, kalhinlelna kalhahsam nau khan, kei mitmo ahi ti ding ahi mai jeng, pute ho te ahi ti u chu. Kei mi upa kahi e, Petdol chu mi upa kahi e. Hichun pute in jou a kapu pa alunghang a lhaset a chu oimo ding ahipoi, ka oimo poi. Hia chu keiho suhkhel, keiho bolkhel kalhahsam jeh u ahi. Hiche chu, puten jong neihet them peh uva, neingaidam ding uva jong kahung tao ding ahi. Upa hina dol a kahung tao ahi. Neihet them peh uvin lang, thusei them akipoi. Hichun, sei ding a lom, toh ding a lom ho jouse, lhahsamna dimset jing akihi jeh chun, thina in eilunkhum ahitai jeh chun, ilungmo a sei ding a lom seidoh theilou, hetsah ding a lom hetsah theilou ahi. Ahinla, u le nao vin, nahin jah soh kei jong, ngailutna jal a hung kalson jeh nau chunga avel le kakipana kahin phong kit e. Sei ding a lom tamtah um jongle, kapa chunga kahin seina, seikhel, bolkhel tamtah ho jouse chu, Pakai min a, mi upa hina dol a ngaidam kahin thum e, keima phat chan chu tante. Chan chu insung mite phat anei phat intin, abana nachal utin, VA te phat, Pu D. Thangkholet Haosapu, ama phat mun bol din kahin kou e. Tuni, Pu kiti hi, insung mite dingin, hinna dan tabangin, hahsat igenthei kah lam a nikho hijongle, Pathen in nikho damna eipeuvin, galkang a tula hung u le nao, nu le pa te, pi le pu te, lamkai ho jouse in hitabang ngailutna lentah a chulai mun a nahung uva, athi ding, athi, athi dinga aum ding lai kavet ding lai chun, nikhat nini beh na khongai thei lou o, ti lunggel nei pum chu akium in, ahinla Pathen lemguh hin tin, janhi pung 5 makhai, tun chu ahinkho ana bei tai. Hiti chun jing le itobang thil le hung ding o, ti kingaito chung laiyin, Pathen in eiveng uvin, boina imacha umlouva hiti thivui kin mang thei dinga Pathen phat pha ti ho loupi kasan, amasapen pen phat Pathen kathangvah chu ahi. Kei hi, ijou pute houlim ho chu kangaito ahile, pute lunghanna hi adang soh theng thei pon tin ken ngaidam thum lou phapen e ti tin amasa te chu hin sei masan kati. Adih. Pute a kipat houlim chu kangaito, kangai in ahile. Kei jong pute hi lou, kumpi Naison te pute hi. Kei kanu hi ahile Songpu te hi na. Chuti ahile, iti dan a hiti chun kicheng khom ta, pute kumpi Naison te ti, u Nehkam na khat ta sei lou o, ti chu tua chu kalunggel um. Tuni nahon sei hile chun insung mite hin, het lou kahet lou ti ve. Hijeh chun, chungchang a lunghan nau le, mo na sa nau chungchang thu hi kangaito le, adih e. Thengtah a, pute hin alungthim tah a, hiche houlim man anei u hi kangaitona chung uva velin Pakai min kipa thu kasei ahi. Ahinla, koipa thu asei pha ahinla, apan kit te ti pa pa ahinla. Kagel in, u Nehkam hi amo dingin kagingcha poi. Ajeh chu, nu le pa toh chengkhom ahipoi. Kapa lamtong hi Kotlen a chengin, a upa, a upen pau, jouva tongsat pa chu, Jangmang hi, Jangpur a, Kotlen a chengin. Hichun chu chungchang hi tu le, nupa pipu lampang chungchang thu hi, amaho kipat ana umkhom hila bol u lou chu, hetlou ti umlou ding ahi. Ahin u Nehkam ana het phat lou ahi, ti kagel le. Keima mimal hina lou le ama hi, them kachan in hoi lou them michanpi tan ti chu, pute koma ngaidam kathumna hihen lang. Kabol thei ho jouse, thil jouse hi, kei hi pute lampang ana helou mai thei kahin sal pa kahi. Hijeh chun ken ngaidam kathum peh, chungnung pen hatah chu Pakai min in ngaidam kathum e. Khat na hihen lang. Kipa um in tuni hin kangaito in. Damlouna chungchang thu ahi, ama sanga kei dammo masa kahi. Kei hi 2005 a kipat a dammo kahi tai. Ama hin atamjo ni hung ve jing in. Ita hitia hoi a ithi ham ati hi, nasatah in hung pho jing in. Ahinla, Pathen phatsah hin tin, kei tun chan kei dam a chungchang lou, chungchang thu houlim kading thei nalai in, ama din sa, lu hi din jan hi kave in. Jan hi chi ka um kai hon val kabil louna hi, hapta khat tabang ahi tai. Iti na mo ti kan ko ti kadoh le, ahi ti te, ti chu kaya ahi te jong kachi. Ahin jan ha chun abenun, in phone. Ngu tu ben. Lalhei jong le nahung vet lou va hile, aum dan te dih tapoi ti pa, chai gun kati su. Kave na hile. Ahai dan, ima ho jouse chu, kave na hile, kei jong kalung akim tapoi. Akom tah a, kache a ikhat ding chu la, katahsa na jo lou ding, abenu koma. Kasei u na, kei jong hi um nai tin kasei in. Asei in ahile, ati. Hiche chu kakimu lou, muto lou pa te hon kei ucha jong ana hita le hi. Tunin lungdam sa na tauvin, u le nao tamtah in ngailut ni jal hitabang phat pha loupi tah, dam pha loupi kasa e. Tuni hin keini ucha kikah a jong tamtah houlimna hin nei kati, u le nao ngai, ngai gel thei pi uvin lang. Hiche lekha ang chu namu uvin. U Neikam hi phai a ka um lai u. Kapa, kei pen masang jep hin Mamong a chen lai uvin, kanu, kapa ka jin. Hiche a nu ma na ma tha le, phai a hung lekha sim in ta. Lekha sim da ko, apui su. Hichun kapa sepai hi Manipur Rifle Battalion a nom khom uvin kei pen masang. Anom khom nauva chun lekha hung, lekha ahin sim pen school hung kai pen tan. Hitabang tah, thanom tah pen la ila, pa lam toh mama hung in. Khulanga natoh hi bang hahsa nang cha on nop tah nom thei pon te cha hung pu lou hita. Ka ngaito le, eiho jong vang hi, aching thim vang hi na ve tin ka gel in. Pa lam tong khat ka hoi a le, anui chu ku ku in. Hiti chun khulang ache kit tan. Na ka tong in. Chomkhat jouvin kapan agel in ahile, Neikam hi ti ti hen lang la, abon uva hi chavei doh ding ahi ve tan, akou suh kit tan. phai a. Tichun kapa jong hin, aloi upa ho kom le Battalion sunga chun first MR kilahna ding chungchang thu hin, ataovin, hiche kachapa hi nilahpeh teitei uve ti jeh chun. Kei jong kaga che, Haokip veng a cheng kahi in, first MR a. Alhai chalai chu adang jong imacha hung pa lhai a, hat hat chu, koi medical exam, written exam, la la lut jing. Ahile keiho chu, ga kive thei lou a, ground chu alhai uve. Mama kona kave le. U Nehkam chu, aneo a pat na neh le chah lampang kitim jong ahi jin. Alhai mi chu alhai la chu amasapen pang chu. Amasapen na pang in kapa ki, kave la kichom in. Kei la kichop be la kei la. Chapang kei na lai jin. Hiti chun first MR a chepen ahung pang pen e. Hiti chun service an bol u hung chi, ahung kiche che. Hiti chun Haokip veng a jong kapan imun khat na pe in, hitabang a chun ma che Nehkam le kiseng toh ho. Jamang chu la pa toh um ding ahitai ati in kapa hin nasatah in aboipi. Hiti chun ji nei ding chungchang thu hi ahin sei phat uvin. Koi pa ham da, akilo kilo kan del hai ti. Tichun kapa hin asei. Lam phatong lam kikum na ding le. Aneo a pat a ken kisem ka, aji ding ken kihol na ngai. Na to lo kilo mo. Thu khat na kisei thei lou, pa lam to me ken kip chu. Hichun kanu in, U Vahsi, ama sangin ahin chimsa tan, U Vahsi hi. Ama kom jong sei poi. Aga chin. Pai ka thinghang jang a chin a, aga du a ta ne. Khat ma cha kimu Vahsi le U Nehkam le kimuto hon lou su. Kimu jong kimuto hon lou, koi pa ma kei jong kidei man lou. Hiti chun 1968 chun ahung kiche hon tan, ka dong bin cha kit ani ka pui bin, Khotlen a hiti chun, Khotlen jong chun, phat hahsat lai ta. 16 March, itam a phat le nikho vang khat 1968 mama chun. MNF hon, Khotlen BJP hon na butu va. U Nehkam noi a patan ne gin thina chu. Chalai ta chu ahin, phat jong nung pun ahin la. Pathen jal in, ji nei cha nei na, ahilou le marriage ceremony jong kibol chun. Hitan gei chun, bana ma chungchang thu ahi kan insung mite pa, adih in insung mite kichu keima insung hin. Nasatah pan kan lahpeh uva. Tun gei in tin lu che hin bol. Tuna themcha khat ama ka phatchomna nom khat chu Nehkam hin. Mihem koima lhing jing poi. Ka phatchomna nom khat chu. Gollhang hiti chan gei chu hi ahi. Nungah hel hi teng pi a kha lu. Ka tot jet in. Kei jong hi chomkhat 4th Manipur Rifle hin. Morning Rider ti chomkhat i phat sa. Chuchun ka diki ko an phat la ko di um ko lam phela um ko ki hi. Hiche va chun ka vel he la a kama hi kuat a lhai la mong mong ka mu kha poi. Very che la mong mong ka mu kha poi. Chule chule a kipat chun ama hi mite lungsetna changin Jesun duty nasatah a pu poi ka tot jet in. Nang sepai pan lo. Tan tina to a sum gu le ri vang ngaito pa, nang sepai le vang pi ti ka kito. Hiti chun, tan tina um mai chu ram jong chu ma ko ram. An khat na cha hi don khat. A tahsa hinkho lampang pa lhagao hinkho va chu mi koi. Tahsa hinkho lampang mo mo hin. Kei het chan gei jong. A thi chan gei a kivop ta ho. Bu. Deilou, a ro phalou pi ti mong mong chu neh le chah don lampang a ama bol poi ti chu tuni. Jui sei tauvin, kei jong bera kan phu do, kan confirm kan bol nai. Hiche hi in, a hinkho lampang a hin, nasatah in thina loupi tah nei in, Pathen malsomna vangbohna toh, Pathen ma pui jing in. Jouvin Milun camp chungchang thu isei, Milun camp chungchang thu ahin 1979, 80, 81 vel a KCA gam pumpi revival um lai chun. Kei jong hi 1981 June lha chun Lembe ta Thingjang a, oi Pu Chungthang ho loi, Pastor Chungthang ho loi, Pu Silpho le ka chin Pathen jal in huhhing le kan kiton ta. Hiche a kipat chun insung mi lampang ka ve in, gol le pai lampang ka ve in, hat lou lungdal tah ka hi vangin. Lhagao lampang hinna le Christa hinna le ho chu na tan burden ka nei in. Chulai chun KCA in Milun Camp Committee masapen kei het chun, kei het na, kei het masang ni kibol tui le fai a kibol in. Abana hin kum 4 pu, cha kipana committee member kana hitan ahi. Churachandpur College a hung kibol hin KCI jong kana um tan, Presbyterian a KCI kana um tan, chua chun. Ipi a, hitabang Milun camp chungchang thu ahin, organizing committee in kana pangin. Kagelna masat pen chu chua Milun camp aum pau pau a le, chua hall dal sa khu kamat lu le hi pun. Khat ve kachin. Ala, ano lhung pun. Ka wasi a mi khat solo, kakimupi nom be kati. Ahung, ipi ham. Hiti, hiti phat le Milun camp um ding ahin, hung pan ding ahin. Ipi chilong hung he ama Baptist ring. Chilong hung hin, mi camp, crusade, camp, crusade, ipi sei nom. Pathen kitahsan a kihou ta, kihuhhing ta. Chu chu kipatna ta, nahi mo na kipatna ta. Ka u chang bol, ka kibol ni. Kei tahsan a ding det kahi, pengthah kahi. Tahsan a ding det, ding thah na, na loupi na lom lom e, kati ka u chon chu ka kihou hon. Ka chena, na kingaito na nge, ngaito hilou, kei chu koima ngaito ho um thei poi. Tah tah ding ho kati. Hung kit tang te, nang bili kei hung hung na ve tu. Ai, na ka la phat na i tul tul ta, registration to bol ta lou. Te phat na di ta poi di ka ti te. O de ka hung lou lou, hung de hung lou si ti. Ai, pi se a se, ei tahsan a kiding ta tu. Na hung la pa pal mai di la chi ne. Nang tahsan a, na tahsan a nangma i mai mu lou pi. Te phat tu, kingaito, kingaito. Hung de ve, te phat tu sei de. Tu sei nang pi ne. Chung thang ho khai a kham a le hung kingaito na ve ta. A chung thang le khai a kham chu Pathen a na ngaito. A u chan bol ta ka kibol han. Ti pa tu le kingaito na ve. Tu sa ke kingaito na na ti. Jing thai ni a kipan ta ri chu jam ko le ka het ta na ni ka yo ka su thing jo. A thu la um ta ko. Ti pa ne bike ka nei lai ka ti kin. Iti ni ki gut nam. Ka ki gut na tu. I got jong in koi jong hung dam ba tin la. Havildar mama, head constable, hall ko tong sa hall ipi tam ka ta. I got teu, hung sa dam pa hong. Oi, pu kei hung ka hung ding ahi. Kei pan tahsan a tin, tahsan a thi hi ma hi. Kei ka hung ding ahi. Hung chim ano, tin ka dung hang in. A hung hon. Hichu a chu, counseling kibol don, tawin te tang ta le len tin, pha kisa val le chu. Ju la don lou, wa la ne lou, kham la thil la bol lou, numei lam pang a se la he lou, ama chu, tu ti, a ping tha chu ti um di, chi hi a bui la kha, ti mi pha ho. Mi kilo ho chu a pha, a pha lou ma. Mi pha ho ding ahi, tu hi ne. A da le le, a ka loi pa mi a bung bung a chu, Pakai kei kili chonse te, ama chu chonse jong nom lou, chonse lou ding jong nom lou. Hitabang a um lai chun ka nasatah in burden ka nei, ka loi ho koma. Nasatah in ka sei te ka u ahi, ka bai tabang tao le nei pe u la ti. Ka tao pe u la. Nasatah in ka, a kichai kon lang chun. Nasatah in burden han nei in. Pathen a huhhing loupi tah, ala jong imu. Hichun Pathen a kipana loupi tah, huhhing loupi tah, hung chang ta. Hichun lungmonna kipana kei, ka u chon man bem, BSF zone in ken in lam kan ki. Hichu huhhing lam pan tu cha kam. Nasa pan ka la pi na hi. Hitichun, Sabung hung kichel a kin, u Nekam hung doh ding in a ka la lan. Ahung pension pat chu, ma houbung na kipat ding ahi, tua tangai kati, hitichun, U Thanglal hung lut ding, hitabang u le nao khat ani hung lut tan. Tun jong, Pathen jal in, Pathen in chu hu hi ani pha, phatthei, ba in jal song ma ba kihi tai. Ahinla, koni te hi, Sabung te vetna le kichom, sei na hi louvin, in som jong kahi poi. Hitabang thil mala kim lai tah chun, houbung langa mopoh ding kadeisah in, khosung langa mopoh ding kadeisah in. Ajeh chu kei hi service bol le kei ja hahsa chom chom in, ka umlou phat teng le ama vice chairman a mopoh thei ding ama jong pan alut in houbung langa jong pan alan. Hichun ka u cha hon in khosung houbung sunga pan kan la jong in, kan la hon in, insunga kiloikhomna jong nasatah in pan la in. Hichu ama hi dei bang tah a, ipi ham, thusei thei le, khat beh chu, asei chu asei nan ahinla, thusei thei kiti behseh chu kei jong kahipon, ama jong ahipon e. Hichun kei chu tuni chu kei jong kivoh hon, ka jong kivoh hon. Tuni jan khat ma, ni ja lha pat chun, ale lam khat chu kapu gin, ale lam khat chu ka kipai. Ajeh chu ipi ham tile, kapu hi kiti na pen tah chun. Jan hin chu vai ka toukhomna ka sei, Salbung sunga hin, akum tampi chu ama hi, abana kei kahi tan. Kei kahi tan, ka ngaito e le khosung tahsa hina rolling kilamkaina jouse a, ama umlou kei ding ka advisor khat ahin ka lhahsamna len in. Ahile, ani lam khat a ka va dan nat ge, anat thu dan a genthei lou ka ve, ka ve le mihem vet chom ding jong ahi. Ahile ama hi pasal ahi. Alan kihet mama in ahivang a, ka la pha e, ka hat e, ka hua ka dam e. Mi kidang e, kei vang chu kan kote tu in ka la kei na nalai kahi. Ka luchang le, ka luchang nai kati. Na upa hu kivet tang, phun bon phun don mi chan kei a hat vang a ka dam e, khuti e, khat e, e, ita hi kinem pe. Ama, ama e, kei, kei, kei. Hiche chu mi kidang khat vang ahi. Uvasit adam do umpi lai, aven, kipa tan umpi. Ahi, kidalha ahi thil khat a ngong koi a kap kap jing. Hitabang a, nasatah a pasal hina polo thei mi khat ahi chun pama kasa in. Agentheina chungchang thu ka ven a nathoh le lou. Kemo kikhai ding jong, ana, mi usa na ngap ji pon ama ahi pu. Kemo kikhai lou hilou, hilou, kidam lou lou hile. Ti hi lunggel ahi. Hitabang dinmun a um jing lai in, Pathen in agentheina ho jouse a kipat a, aphat ding hitan tin jani tunga makai tin dalha ta nom tah in choldoh tha in Pathen in thangvah in ahi. Hiti chun ama testimony le alhagao hina lampang kei witness kahi jing in. Jan a 5:30 a kipat chun uva si chun nop tah in vangam a leng tante ti ka mitlha in ka mu, ka kipah pi jeng e. Ti chu ahi in, tahsa lampang a chun ka ti nom a chu. Hichun vaihomna bou authority lampang a hom a vice chairman a ka pansa hi. Vice chairman ka pansa in, thu jouse hi atamjo ama toh ka kihou to ka sei, an kile kivaihomna ti ban kihou jong, ban ka ha khom ni. Yen tuni ka ngaito a le, ama chungchang ka houlimna hi, tuni, anukha pen phat na nung pen tah ahi toh kilhon in, ka ngaito in. Aman jong mihem hina jong la lhinna la tamtah um inte. Kei jong mihem hina jong ka lhinna la tamtah um jongle, U Nekam, Pathen min in nei ngaidam in lang, nei nop tah in Pathen koma choldoh tan. Chutoh kilhon in, tuni hin tamtah ka sei thei tapon, ken jong sei nom tamtah nei jongle, aphat le ani na cho talou jin. Akhoh pen khat tah chu, achapa tahpen pa Tongso hi Kashmir a um. Kashmir a um ahin, injo ahung pam, Kolpa Major ahung kit chu. Eiho, town commander hi. Ama kahung teitei na khosunga problem na jouse a welcome ati. Mi hung hung kit chu, hung hin akiti ti pon ahung in. Ama jong sei, kaltong ma ka kihoulim man. Ama hi ta thipa dingin Haokip hi, he retired as head constable. Constable, head constable athi in, achapa hi BSF a Lieutenant Colonel ahi. Ahinla, CISF kati po, CRP kati po, tamtam security force, ama batch jouse DIG kam akai gam tauve. Ama hi mi vang, BSF kiti bang promotion kiti mong mong hol ta hi ngin. Ya hi ma hi jang ke bu hi ti ka jong nga kom spend si ta hi. Hiche chu hi. Kolanga nokta ma nokta se pe pang ta to so ha bung chu mo lhan ti la hi. Heart case nei chu. Heart case nei in tin problem to ji wa sin. Ahi. Ni pa. Chapa bui ti ti phai ka ti nasatah in ka loinu hi nurse hi in. Ama toh ka bui ti. Pathen jal in ama heart case jong hi hung damdoh in, sepai hung pang thei in. Chu jouse Pathen jal ahi in. Kipa mama jing in. Hung tamtah thei tapong katin. Tuni hin mihem hi ithi ding, ithi ding, iman ding, ani khu kihe masa le, advance in pung khat beh advance in kithi masa le. Kihe masa le, kivaihom jong nom ding ahi. Akhohna pen khat tah chu, ipi ham tia le. Te ka sei pan ka tha beh, ngai thim ding. U Nekam noi a hin, cha chi ve ni, U Nekam noi a hin. Pau Sei jong athi tan, Nehkhogin jong athi tan, Pau Khonun jong athi tan. Nehkhogin hi ahi. Ka nu le ka pa in. A Nekam dan lekha kisim tha ni khel, Nehkhogin beh hi lekha sim tha ni, ka ho kibeng ka um ding, kei ta hin, kei noi a cha hin. U Nekam le Nehgin kikah a kei kahi. Lekha kasimsah uvin. Hiti chun ucha tabang, golcha tabang kana kivop uvin. India kasei 1968 in VVF camp MNF hon abul u chun neh gin asem in. Ikap uvin. Na kasa mama jeng in. Igolpen pa khat kithi dan hi kangaito le hahsa kasa lheh jeng in ahin. Hiche hi ima kivui jou chun ken jong noposa nei in Khotlen gam a phat sot tapi kaga um in. Ipi bol thei um am vang kahepoi, bol thei um le kibol ta kati in, ima kabol thei poi. Hichun government le thingnoi kikap to hi keima mimal ima kabol thei tapon, chapa jong kahung kile tai. Kahung kile leu chu 1968 a hi March 16 a hi matric exam kachai. Kachai nilhah a thilong ahin pulut u. Hiche phat nopmo kasan chomkhat jouvin kei kapot tai. Kapot jou chomkhat jouvin, hoilanga kaum jong kahepoi, kanu le kapan jong ahepoi, kei jong koima koma kaseipoi. Hitabanga kaum lai chun matric exam a pass te, hung loi, hoiya kal, hoiya um nahim tin, mun tin gamtat kanu le kapan nakou le kei jong kahung vang kit tai. Ahin chu kasei nom pen tah chu ipi ham kati le, insung kingai le ucha che pacha che kingailut nahi. Thisan a bu jong a lut ahi jeh in. Neh gin i thina a dalha bana, u Nehkam in dalhan, tun, lhapen in u Jalmang in dalha. Hiti chun insung kingailutna, kilengkhomna ban hung pul tan. Leiset i mihem hinkho jong tupen kimuda jongle, phat khat teng le, nang thu umlou, kei thu umlou. Pathen vaihom ni le kichai ni chu kitoh ding ahi ta jeh in, tuni hin, bol kei ipi jong le kingaithem utin tun kin, ima bol kabol thei tapon kaphat chomcha, u Nehkam chungchang kasei toh kilhon in, jan a punga makha chu kho jing tai. Saldung authority in kakilamkai nau khat aum e. Authority member khat athi popo lama haosa te ponsan a kakhu jiu ahi. Ahinla, ama thi phat in akiboi ahile, baya de kikhat men tan ponsan vang kimu tapoi. Hichun loi ho koma kasei in, Saipikhup tulai Saipikhup ho kataimo na vang ahipoi. Sil thei, sil thei behseh lou, neo. Ngo a, o ding la, lien jep. Marak sarak khat um in. Ahoi tah mo mo ko na, kikhong mo mo lien tah mo mo na go ding, ka wa sa hi. Secretary pa mo tan tin, hiche phat chomcha sei ding tam tah. Kagel le kamang jal in, kasei ding a kilom jong, kasei tapoi. Hiche chu, akaloi ho sei, authority member sei, hung ding uvin lou, hung pu keu te, hiche chu phat chai na hitan, phat te, sei keu sei vang, aum a le Pathen min kingaithem ute, kakipah e. VA te phat chan chu ani tan tin, tuin AWC te phat. AWC hung kiti le, ahe khalou jong um khau tin. ECA houbung a area kiloikhomna kinei in, Panmun Pastorate area ahi, chulai mun hi. Cha chu Area Working Committee ahin, Area Working Committee kithuluna a chu area sunga mipa thi ahile AWC ten tumpun atum ding, nute thi ahile Women Department in atum ding, youth lang athi ahile youth lang hon atum ding ti hi um ahin. Tuni hin kitum chet chet lah jong hin adeh in Pu Nehkam hi ngailutna sangtah kahin pe nom in, ken jong kahe chen in ama mimal hinkho, kei ding jong ka upa kati jeng ahin, Salbung janlhah in athu kahet na hin, area WhatsApp group ma chun kasei in, Salbung houbung dinga hi, Salbung dinga hi, pumpi khat bong ahi, kati. Atahbeh in U Nehkam hi, houbung kiloikhomna hi, area seh ahipon, ECA level a kikhopkhomna Salbung a hi aum jongle, Min ahet pen, lamkai hon jong ahet pen, lungmonpi um pen tah jong chu ahi tan. Ama umlou a Salbung a kikhop khom ding jong hi, um um lheh dingin kahe in, ti um kasa lheh uvin, area mite hin. Hichun area mite, mipite ho jouse thalheng in, AWC in pon khat hin khu uving katin, hiche hi kavailhahna, U Nehkam jong lhamong a, lungmong a, Pa anga choldo ding kadeisah uve ti kaphondohna hung hinte. AWC member aum sun sun hung dingdoh uvin lang, phat sot mang talouvin, hiche phat chu ala le hon phante. Program aban chalou tin, AWC te phat ichan chu hung kit in tin, tuin houbung te phat a Upa Khaimang, houbung chairman, phat min lo din kan kou e. Tuni nikho, mihem lunggel hilou, Pathen program khat. Mi hijat hi gontoh lou program imang khom uvin. Janlhah in Church Committee le insung miten program akisem khom in, program ho aban ban in imang peh uvin, ivet nai le houbung lama kipan in jong lungngai aum mama jing in, hichun tuni sah le lhang a hung kalson, Pa Nehkam ngailu a hung ho jouse, khosung mi hihen lang, kholgam mi ho jong leu chun Pathen ngailutna he a hung kalsong nahi jeh uvin, kipa um isa uvin, Church Committee nabonchauvin, Church Committee thalheng in ngailutna le jana sangpen chibai kahin bol uvin ahi. Ama chungchang a hin, amasanga sei ho jouse sei tabang bang chu houbung in kagit nau ahin, kisei jongle kihel sei kit ding ahi, sei da jeng kati. Nangho it tabang banga chu, chule in neiten ahom tho a it bang bangin houbung in kagit u ahi. Hichun nasei ho jouse u hi adih nai ti chu program hi kichoi u hin approve abol ahin. Hichu 2000 a pat a 2021 chan houbung sunga Church Committee member khat na mopohna in alah u hin. Isei ho jouse chu adih nai tia vetsahna ahin. Hichun ahoulim ho jouse, aseitan ahoulim nom a phat changlou, seilou jong i um diu ahi. Thipchan a toh ho jouse jong tunin isei soh kei tauve tin kalah in, nachung uva kipa thu kahin phong in ahi. Ama hi, ken jong chamna thei pen a chu kahin kigon hin, nahin sao lah pon kating. Mihem khat hinkho ding hin alolhinna khat chu ama hin adam sung hana hi kichen ka kum 50 lhinna program jong hi houbung mite toh kana mang khom uvin. Hichun lungna chimsehna program aman. Hiche aman jou hona ina dalhah u ahi nai, igel a ahile lunghoi aum mama jingin. Achaina pen chun tukum 2022 jong hin, pate nikho chun houbung in, Father of the Year ama title kana peuvin, lukhuh khat kana khuhpeh uvin. Hiche jong hi houbung ho kalung-oina khat u ahi. Ana kibol kha hih le vang tunia hi hase mei thei. Hihin pachat um lukhuh chu kana khuhpeh uve. Ama hi houbung sunga akhut nung tamtah mu ding amin. Sunday School building khu hiche kisah laiya khu ama hi building construction chairman in apohpeh u ahi. Hichun building kathenso niu khun, kasei in mun khat a hin namin khat ijih diu ham kati le. Aumdan chu akijih ngailou dan hin tin, kana jihpeh tapouvin. Ahinla church Houin nunga Sunday School building khu ama chairman hina kisadoh ahin. Ama ngailu a hung hon so chun hung kikhop teng le, namu teng le nahet diu ahin. Hichu houbung sunga sumil theilou ahina ho neokhat kahin nempha hihen lang. Madang chun, hitobang program hung lhun teng le, committee department jouse hi kitol in. Ahinla, eiho, a program sem ho, phat jouse a eiho kitol sang uvin, midang joh, phat ot jo ute, kana tiuvin, program hi agopna thei chan ding kigongin, hichun, hiche program ahung kisem sem a hi, department ho jouse kithokhom in, dangka 10000, ana le dingin houbung min kana peuvin, tuni nikho a ichai u program hi akitahpeh in, abana hin, tuni lhah le, amun a lenkhom, department in kiconduct peh in, jing nilhah le, houbung le, nute kitho in, mi ni kithokhom in, amun a lenkhom program a kigonpeh in, hichun, ahung thei chan lou, chuphat a hi hung thei nalai ati chu, avel a, tipna kanei hihen lang, kabana houbung program availhah ding khat um, Upa Pu in, kasei lou chan chu ama hin sei ding koi ing kating, houbung langa kipat a kasei lou chan chu tante, kakipah e. Program aban cha lou kit u hitin, tua hi in muna kona lhahdohna, Upa Letkhao, Member Church Committee, ama phat in pe diu hitan, aman phat a ahin chai teng le, cross pu dingin Upa Ngamhou ana kigong intin, atah le, lhan langa iche uva, thivuina ichai teng u le, mipi hung kinungle kit uva, in muna hi phat chaina khat inei kit diu ahi ti chu thuphon tabanga kahin hetsah kit hihen lang tuin, in muna kona lhahdohna phat mang dingin Upa Letkhao, Member Church Committee kahin kou e. Amasapen in, thina chung jongle, program ho hung thei a, sah le lhang, jet le vei, muntin gamtin a, sopi u le nao ho, pi le pu te ho, gol le pai te ho, kahung khom uva, hitobang program hung thei a, in uva, Pathen in phat itobang eipeh jiuvin, amasapen in Pathen thangvahna kahin pe e. Phat hi kahin sao lah ve pong kating, ahi jongle, phat ho kahin man masangin, themcha khat kahung houlim nom e. U Nehkam hi Thalbung houbung dinga hi khompi khat thu tabang ahitai. Aban kit a chu village authority dinga jong, khosunga dinga jong, ama hi kum 80 le, nikum chun kum 80 lhinna amangin, May lha, akhuta le chun, akisim a le chun, kum May a chu 80 lhin le, tukum May chu 81, tu hi 82 running ti ding ahitai. Hichan gei ahi a jong hi, chapang neocha toh kipol thei, alen toh kipol thei. Mi pol nom um tah ahi. U Nehkam hinkho hi, gel a le kei jong, kahin kikoppi na chunga hin, kalung alhai lheh jeng, mipha, mi molum tah ahi. Uvasi hi namani hi, khankho hetah ahi. Khosunga ngailutna neitah in hon lentah abol lhon in, aven phante chule kopi an kam ho hi, Uvasi jong hin, an choi jin, an sona hin khat khat koma hin ngailut thilpeh na pe jin, sumil theilou mi ahi lhon e, ti hi tunin kasei nom e. Ban kit a hile, jouvin pute phat na, kalompa hung dingin, hiche lai hi alhangpi khat a chu, akoi koi kioimo vang chu, oimo thei chu kei kahi ding dan e. Ama hin kapute hi, kungpite hi ti hi ana sei. Akeipa hin, akungpite, kasopite koma seibeh lou kana hi e. Hitabang khat chu ana hi in, adeh deh hin, tunin, aloi in apupa ana sei ma bang chun, pute ngailu hi, U Nehkam le U Lhumcha hi pute ngailu ahi lhon e ti kaga sei nom khat ahi. Kala chu geh masao be jeh chu thil um theilou bou ahi. Hichu ken jong kahe chen in. Hichun tuni chan hin, Ka program kalut masang tuni chan hin ken jong amani koma kasei in kanu thi kakosa chan chun, room chan hi lung le kam nan nom mana sa ham lou di hi. Kanu le kapa kin kabol chan a chu, chucha kakou ding ahi kati. Ahin kachate, abana vang te le, no, tu hi kati. Amani thungai tah in. Kanu kakosa chung jong, tute chate hon, phatah in chucha na atong uvin kakipah in ken. Amani chun kipa thu kaga sei khan ahi. Vang ken a chu jing le hin. Ahet khel a le, pute in jong. Tuni chun jingkah chun, akeng khai tauvin, aban le, jong khu. Mipi lhing khat ahi chun pute jong. Akigon ding a chu pi lhing dan kong khat sim kong ahi ti jong chu insung mite jong ahetpi uva. Khosunga jong, pu le chate jong ahetpi jong kaga sei nom khan e. Hichan chu intin, kei program loi vang chu themcha khat. Kan sung thudoh lou chu. Jan la chun kisei sei la chun kei jong chu program kigon a chu boi chang kahi in. Ka ngaito a chu naopa Jangkai hi chun pen chu ama ka phone lei thei ta hin. Achun loipa tuna thusei pa, loipa Seigen ka phone le. Aban ban chun haosapi hi kan phone doh uvin. Program masa chu pute phatna chu Jangkai kaji u ahi. Ahi chu kal a chun kahung kihou me kipha a chu hung kikhel kit ahi. Ahi chu, thil umdan khat ahi e. Hichan chun sei kating. Tuni hin ipi hijongle. Hilai mun a, kahung dinna chunga hin. Tuni kami a thusim hi sei ding le. Apetna jo nom lou sa, lungkho dinga hi sumil thei lou chu ahi jing in asei jong kahe na. Tahsa thu a chu ka ngaito a kahe lou, kahe lou kahe vang chun Sangphong Community Hall nei lou hi. Pu Ngamjang tian kan jui, han chun akipet pet chun, tun Community Hall khat kasa u. Hijong kho lang pi han a chu U Nekam lamkai nei hi. Ma, neocha ahi vang chun hitabang ahi. Khosung ahi. Houbung lang keu lou, khosung la jong thil poimo. Thei a khohsah in. Aban kei hin, tuni hin, kei ding ka sungte hi tauvin tin. Inpite insunga jong U Nekam thi hi, aboi aboi jiuvin kin ka gingchan hi. Amanchah pi nu hi. Hoilai, hoilai jong la lhai le le hi. Hitobang hi mantam hi, isep kit talou ding chu ahi in. Pathen in ma Salbung a hitobang mi mantam hi hin sep kit le ti chu ka dei uve. Hitan chu hin tin, chu in, lhadoh ding kahi in, phat dang hin tamlah tapong kating, Bible mun khat mun hin sim in kating, ka sim jou le thusapna inei uva, taona iman u le, phat mi chai ding tan e. Second Corinth bung 5, chang 1na hin sim in kating, Job bung 14 toh ka sim diu ahi. Hiche pon in tabang, ka leiset in u hi, kiphal jongle, kona sah lou tonsot in Pathen a kona kisa in det chu vana kanei e ti kahe uve. Abana khat ana sim hou tin. Job bung 14, chang 2 le chang 5 hi kasim kate. Mi pahcha pah bangin ahung pahdoh jin, pahcha gop suh bangin agop suh loi ji tai. Nisa lim kihei bangin akihei mang jin, khongai sot lou helin amang ji e. Chang 5na, mihem hinkho hi anikho jat tit sa ahin, lhaijat hing ding ham ti jong nangma koma um ahi. Pathen thu hin simna phatthei boh peh hen lang. Lai hin ga gel lai le. Thil chom beh khat ga sei le. Pathen hi aphat dan, ahoi dan le aloupi dan le hesoh kei uvin. Chuti kilhon chu ka ngaito a kai le hen tuni hin. Pathen in mihem ho hi thil jouse ihetsah soh kei uvin, advance in thil jouse ihet kei uvin. Ahivang ithi nikho vang Pathen in ihetsah lou hi kipa um tah ahi. Ithi nikho hi hemasa popo leng, akigui chom a ithi gam kei diu hin na. Atahtah sa se. Tunin, kati nikho tunin, Covid a thi ding ahi ti chu, Pathen in ihetsah na le hiche kah chu ipi kabol dem na. Mi jouse kiboi ding kithi gam ding ahi. Thil jouse Pathen phatthei boh uvin, thil jat kai gonpeh uvin. Ahivang ithi ni ding u chu ihetsah lou ahi. Ham tuni, jan la chu U Nekam pung 5 le makhai chun thi inte ti chu ham asei ti. Koiman sei thei lou ahi. Pathen program ahi. Hichu Pathen program ahi chun, anoi leiset boi jongle, hitobang program mane, Pathen program ahi chun, mihem chu amangcha ding le ahi ding dong lou chu, chesoh kei kin ahi ti hi, kaga sei nom ahi. Hichu hin tuni hin i Bible simna chu, solchah Paul chu, Hiche leiset na punin kiphil le jongle khut na sah lou vana in nom kanei e. Pu Nehkam hi tunin heuvin, mi pengthah ti jong kei jong phatah in kasei nom in ahi. Vana nomtah choldo ding ahi. Khut na sah lou in a chu tua hin lhung ahitan ahi. Hichu ahijeh chun, mihem tahsa mihem hina le, mihem tahsa ihinau le, kum ja nam hung kiloikhom hile chun, ngailutna jeh chun kap u hite, ahivang hiche chu. Leiset tahsa kingailutna ahibou e. Lhagao thu a vang chu kapi le, kipapi ding ahi ti tunin kasei nom in e. Job lang chu vet kit le, mihem pa, mihem hinkho chu pachat tabang ahi. Kituh tang thei lou hi. Ani jat a kum jat jong nakoi tohsa hi. Pathen chun ihinkho tunai vang ma jouse jong hi. Ihinkho neo chu akoi soh kei hi. Mabana hi inei soh kei hi ti chu hin isei nom u ne. Hichun tuni hin, dan dungjui le houbung Christian te ihina tol uva chu keima hi va hi alha toh a kahung pan ding ahin. Ipi jongle tuin i Bible theng simnau chu Pathen in athah man phatthei boh piu hen lang. Tuhin, thusapna khat nei kating. Chuteng le mipi, lang sa nam kati le ipi, phat na sao behseh tan sa da tau te. Hiche kan sap jou teng le mipi hin thadona khotdokna inei u tin, chuteng le ken taona kan man le, tan lang i ju ti hoi ta ni. Tuni hi chu kan simdoh ding ahin. Tunin i sopi pau, Pu D. Nehkam Haokip tahsa thina jeh in ngai lheh jongleu hen, hiche insunga hi a-ui athanga um thei ahi talou jeh in, Pathen thutep bangin lhana vui dingin hiche insunga kon hin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kalhadoh tan ahi. Amen. Khat jeh lampi ama lhahna in, Pathen henga kin taona mang kate lhahna. Van le vannoi, leiset le twikhanglen le sunga thil jouse sema, keiho jouse jong eisem u ka Pau Pathen. He Pa, nangma program hi aban bana hung lhungto ahi jeh chun tunia hiche insunga kangai tau, ka-it tau, katohkhompi u Pu Nehkam in, tanla pha neina dalha tauvin. Leiset mi hi Pakai lhagao um laisea chu chat thei kahiu, ka lhagao nalahdoh teng ule hiche leiset hi leivui ma jungsoh kit ding ahi jeh chun, hiche insunga hi a-ui thanga ngai lheh jong um thei ahi talou jeh hin tunin Pa Pathen, nalhacha nasuhhat lou tah jongle, hiche insunga lhahdoh ding phat mangthah neikoi jeh in namin thangvahna kom kipa thu kasei nahi. Pakai Pathen, ama jong nangma koma hung choldo dinga hung ahitan, keiho se jong nikhat le hung ding kahiuve. Hitobang program kaman houva jong imacha boilouva tuchan neipuicha nakoma kipa thu kasei nahi. Hivang kan lhahdoh diu ahitah jeh chun kan lhahdoh tauvin he Pa, tua hiche hi lungdamsa hi lhanna kan puiuva, ka pastor uvin program amana vuina anei diu ahin, kaphat ho jouse kachai gei nangin lhagao a neiumpi ding hin kataovin ahi. Adalha insung mi, akhosung mi, asopi u le naote ho le atu acha amoute ho jong nang lhamonna lhagao a umpi ding hin kataovin ahi. Loupina nangma hin pein, tu phat tan nalhacha hat lou tan, nakoma kathumna, kaseina, seikhel seival ho neingaidam, nalunglhaina ho phatthei neiboh piu nata lhang kan chu na nanga lhagao eipui tauvin tin. Chonset le thina kam lai tauva ingailu jat san man tang ka Pakai Jesu minin nakoma kahung taovin kahi. Amen. Kolong ho in, kum ja ka hin bol ta, pa min tin. Nakin i ga bol diu hi deisah ahin. Chule, hiung chunung le diu. Hin muna phat chaina, minister nei bolpi kit diu. Diu ting le i kikhat diu ahitai. ba. Eima lemchan bang bangin nang chepi uvin. Ding jou lou ho tou thei intin. Ding thei thei dingin. Phat chomcha ina man diu ahin. Hiche lhana program ni dan u hi. Kivuina. Kin keiman kan chai teng le. Gollhang hon, lhan hin bu uvin tin. Kong ima jong kichai sam lou, yan la jong nasa dau hitin, na ngah u hitin. Lhan an bu chai teng u le. Phat chai taona. Khat in aman uva, hiche lhana kona hi kile kit diu. In lama program pumphana. Na man kit diu ahi ti chu tuni lhana i program diu hihen lang. Pathen lungsetna i chang uvin. Tuni hi vangpha ve. I tao hitin. Mihem hi tahsa, mihem a hung pengdoh ho jouse hi. Nikhat le Pathen thutep dungjuiya, leiset a kiladoh nahin, leiset a kile kit ding nahi, ti thupeh hi i jui soh kei diu ahi. Tuni ka ngaito in, jong Pathen jal in, kiche pai ding ham kati le, ka hung nung hung kit le Pathen ka thangvah in. Hichun Pathen in, ipi hijongle, tunia hi, Jesu Christa thusei hi, ipi cheng tu jongle, i geldoh jing diuvin ka dei in. John Sunkipana Thupha, bung 11, chang 25 na hin. Jesun, Martha koma chun, keima hi thokitna le hinna kahi. Keima eitahsan chu, hijongle hing ding ahi ti mama kasan Pathen. Chang thudol a nasei ahin. Keima neitahsan uva, keima eitahsan tapou chu, tahsan thi jongle lhagao va chu tonsot a hing jing ding ahi ti pa hi ana sei. Tunin jong eiho jouse hi, hiche tahsan a hinna kineppi a tunia Pathen hou ihiuvin. Hiche tabang chan vangpha. Sum a jong choh ding hilou, nei le nga jong ngaicha lou hel a, lungset man a tahsan vang a. Tonsot hin kemlou ichan u Jesu Christa jal a mi vangpha ihiuvin. Tunin jong, hiche Pa Nehkam jong hi, hiche jal a chu tunia hi, ahuhhingpu Pathen in angailut jal a leiset gimna ho thoh talou dinga, tonsot a hin kemlou anei theina dinga tahsa lhagao na pen ahitai ti hi imu thei. Daniel bung 12 chang 2 na chu ivet kit na ahile, hiche nikho teng chule thokitna nikho teng chule leivui lah a kona mi tamtah hi hung thoudoh ding u ahi. Abang khat chu tonsot hin kemlou changa thoudoh diu ahin. Abang khat ma chu tonsot, tonsot a themmo chang dinga hung thoudoh diu ahi. Tunin lhan muna hung ho jouse hin, hiche thokitna nikho chu nang le kei jong nikhat teng le ithokit thouthou ding ahi jeh in, hoiche joh a chu ithokit dem ti kigel cheh phat ahi ti kasei nom e. Hijeh a chu them changa tonsot kemlouva thokit ding ho chu, Jesu Christa tahsan a huhhingpa kisan ho chu them changa tonsot kemlouva thou diu ahi. Amavang tahsan lou jouse chu themmo changa thokit ding ihiuve. Hijeh chun thokitna nikho a eiho jong tunia hiche lhan sunga ikoi pau banga hi tonsot kemlou gam kineppi a, thokitna nikho kineppi a, hiche thina hi ito ding hinam, kato ding hinam ti tunia eiho cheh jong kigel leu hen, hiya kideisah u ahi. Hijeh chun tuni hin Christian te ihi jeh uvin, eihon insung mite a ding imacha ibolpeh thei pouvin, mitlhi ikithepeh touva, kam hih o, lhase hih o, ahiloule lunghem hih o, ikitiu hi kam a isei thei u ahin. Hiche jouse bolthei pa Pathen, lungmon lhamonna Pathen in insung mite jong umpi cheh u hen ti hi, kiga seidoh nom uvin. Tuni hin ima jouse bolthei Pathen chun, ipau, ipu, isopiu, Nehkam alhagao hi lahpha asa tai. Hijeh chun atahsa hi leiset chunga, leiset chu leiset, vut chu vut soh a, thokitna ni loupi ni le thokit dingin, eima Pastor Seijalam in Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin Kavui tan ahi. Chomcha neng kate. Pakai Pathen, nalungset neichan uva tunia hiche kasopiu Pa Nehkam, leiset ginna jouse thoh talou dinga, atahsa lhagao nana khen a, nathutep dungjuiya, thokitna nikhoa themchanga, thokit ding kinem a, hiche lhana vuilim thei a neikoi jeh in namin kathangvah in ahi. Amen. Keihon nangah cheh. Chonset jouse uva kona eihung chodoh Pakai Jesu Christa chu loupina, letna, lalna, jabolna chang kumkho hen lang. Tunia hiche Pa Nehkam lhan muna hung khom u insung mi le houbung, tu le cha, u le nao ngaicheng ho jouse chunga hin, avan Lhagao Theng a pat a lungmonna, lhamonna chun tu le atonsot in eiumpi jing jeng tauhen. Amen.